Shalom. Merry Christmas. Lungdamna thu, daihna thu mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Kum simin ah i Topa in ah ama suah nite hong dawnsak thei zel ahih manin ah, a masa in ah i biak Topa min phat masa hang. I hun paizia ding pen gel kicianna om lo mah tawh. Ahi hangin ah, ahi bangin ah kalsuan to le hang, i gelgel sangin ah zong hoih zaw thei ding hi ei. Lai Siangtho mun khat hong sim ding in ah, Sia Khual in ah hun apna hong neihsak hen la, hong kahto pah lel in la maw Sia. Tua panin ah worship-te a ap hi ni in ah, worship-te khit ciang thuzaksakna lut ni mah tawh. Thuzaksakna le letsong piakna zom to ni ei. Lai Siangtho Luka a lian 2 a neu 10na panin hong sim ning. Ahi zongin vantungmi in, "Lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi." Hih Lai Siangtho simna tungtawnin ah, tuma kum 2000 lai-in ah, ma-in ah, i Topa Jesu Khrist eite mawhna tankhia dingin ah hong suahna, hih Lai Siangtho kammal simna tungtawnin ah, mimal kim i biak Topa Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Hun apna hisak ni in ah, tua pan khangnote in ah hun hong la to ding hi. Topa lungdam ung ei, tuni in ah nangmah in ah lau kei un ci, leitungah launa tawh ka kidim hang un ah Topa, tuni in ah kote lau lo nadingin ah nangmah in ah na luangpham in ah na sisan tawh nong tanna tham lo in ah tuni in ah nangma suak hun ahi a, Pasian Tapa leitungah hong tuaksukna, hong paisukna in ah dawimangpa nasepna khempeuh a susia dingin nong pai a, tuni in ah kote in ah samsiatna pan thupha, sihna pan hinna, launa pan Topa aw hangsanna le Topa aw zawnna panin ah hauhna, thupha khempeuh nong pia dingin ah nong paisukna, nangma i lungdam suahpawi lunglawp tak le nuam takin ah Jesu min suangin ah, nangma min suangin ah thu kong ngen a kong muak uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam le. Good afternoon. How are you all? Merry Christmas! Louder, louder! Merry Christmas! I cannot hear you. Merry Christmas! Merry Christmas! Shall we all stand up? I vekpi-in dingto in ah, eite mawhna panin ah honkhia ding Jesu suahna lungdamna, lungdam pawi, Jesu Khazih suahna lungdamna thu a muak thei dingin Topa in hun pha pia ahih manin Topa tungah i lungdamna zahzah tawh Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang. Leitung mite honkhia ding Jesu hong suak, hong suak zo. Bethlehem bawngkuang sungah hong suak. Halleluiah. Leitung mite honkhia ding Jesu hong suak, hong suak zo. Bethlehem bawngkuang sungah hong suak. Halleluiah. Nang sung hong suak nuam hi. Nang sung hong suak nuam hi tuni, sanggam aw. Na lungsim kongkha hong ding la, suaksak in Emmanuel. Pasian Pasian mintha, mintha. suaksak in Emmanuel. Bangzah pilna Pasian minthang, minthang hen. A deihpite tungah nopna um ta hen, Jesu suak zo. Leitung mite. Leitung mite. Merry Christmas cihna khat le khat kinosen ngeingai dih hiam ei. Greet your friends, say Merry Christmas. Halleluiah. Leitung mite. Leitung mite. Jesu hong suak, hong suak zo. Halleluiah. Jesu hong suak nuam hi tuni, sanggam aw. Na lungsim kongkhak hong in la, suaksak in Emmanuel. Bangzah pilna Pasian minthang, minthang hen. A deihpite tungah nopna um ta hen, Jesu suak zo. Jesu hong suak nuam hi tuni, sanggam aw. Na lungsim kongkhak hong in la, suaksak in Emmanuel. Bangzah pilna Pasian minthang, minthang hen. A deihpite tungah nopna um ta hen, Jesu suak zo. Nang sungah, nang sung hong suak nuam hi tuni, sanggam aw. Na lungsim kongkhak hong in la, suaksak in Emmanuel. Bangzah pilna Pasian minthang, minthang hen. A deihpite tungah nopna um ta hen, Jesu suak zo. Halleluiah. A deih mite tungah nopna hong tung ding hi. Halleluiah. Na lungsim na hon nak leh tua nopna nangmah tung hong tung ngiat ding hi. Amen. Khut beng khawm siasia dih guai. Khut beng lamto in a khut beng siasia dih hiang ei. Vantung mite lasakna, sang leitung ah kiza hi. Mualsangten zong sang sawn a, lung Tuni in ah na lungsim kongkhak hon inla, nang le kei tawh i haksat laitak, i lunglen khuangaih laitak hong om nuam hih leitungah. Nang tawh kinai zawk nading hi peuh lecin vannopnate, minthanna, vangliatna khempeuh nusia in, nangmah a mangthang mawhnei nang le kei zong dingin Jesu hong pai hi. Sianta van inn nuam nusia in lei mi hong suak. Suahna inn om lo, zinbuk khat nangawn awng nawn lo. Leitung mite gum ding pa, awng an sung hong kisia. Kiniamkhiatna tak tawh hong pai zo hi. Minthanna puanpi suah in leitung hong ti hong tuak. Hauna vangliatna nopsakna teng zong kham zo lo. Mawhna khat zong nei lo pa, hong it luat manin ah nuntakna pia ding hong pai zo hi. Amah min Jesu hi, Pasian Tapa neisun, a mite mawhna sung pan gunkhia pa hi. Amah min ciang kei lo, Emmanuel hi, eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Pasian Tapa van inn nuam nusia in lei mi hong suak. Suahna inn om lo, zinbuk khat nangawn awng nawn lo. Leitung mite gum ding pa, awng an kuang sung hong kisia. Kiniamkhiatna tak tawh hong pai zo hi. Minthanna puanpi suah in leitung hong ti hong tuak. Hauna vangliatna nopsakna teng zong kham zo lo. Mawhna khat zong nei lo pa, hong it luat manin ah nuntakna pia ding hong pai zo hi. Amah min Jesu hi. Amah min Jesu hi. Pasian Tapa neisun, a mite mawhna sung pan gunkhia pa hi. Amah hong ciang ngei lo. Emmanuel hi, eite tawh Pasian hong um khawm hi. Ama min khat vei lai. Ama min in Jesu hi. I khutte lamto in ah Pasian kammal pulak in a upna tawh la ding hi hang. Sung pan gumkhia pa hi. Aman hong nusia ngei lo. Emmanuel hi, eite tawh Pasian hong um khawm hi. Khat vei lai, ama min in. Ama min Jesu hi, Pasian Tapa neisun, a mite mawhna sung pan gumkhia pa hi. Aman hong nusia ngei lo. Emmanuel hi, eite tawh Pasian hong um khawm hi. Thank you, Lord, for sending your Son, Jesus Christ, to save us from the bondage of our sin. Thank you for dying on the cross, Jesus, paying the penalty of our sin. Because of that, we are redeemed by your redemptive work. Topa, na tungah lungdam in na min kong phat uh hi. Nangmah Jesu Khazih nong sepsaknate hangin ah tuni-in lametna, upna tawh hong nungtasakna ahih manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Ka neih lai hun khempeuh nangman makaih inla, nangmah deihna bangin ah Topa hunte khempeuh nong makaih ding, kote nong hopih ding, kote lakah na nong sep ding utin hehpihna phatin Jesu Khazih min siangtho suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in tu kik ni. Nuam ei maw tawh guai, bangbang ahi zongin ah Topa sungah kidiah lehang, i lungkhamna, i sinkhamnate ahi zongin ah, i damlohnate ahi zongin ah tuisuak khia ziahziah ahih manin ah, nakpi takin ah worship-te tungah zong a masa in i biak Topa min i phat a, a zom ah, worship-te tungah zong nakpi takin lungdam hi cih tua lungdam thu i ko a, hun khempeuh hong ngapsak Sia Khual tungah zong nakpi takin lungdam. Khai le, tuni pen, kei ding, kei chairman sem ding hi lo in ah, chairman pu patung ding hi in ah, amau damlohna tawh zan ni emergency na lut in ah, tu-in ah zatopi ah om lai uh ahih manin ah, tua chairman pu tangin ah kei ding hing cih tua kipulak pak hi ni in ah, den ciangin ah zong, thungetna ah phawksak unla, Muanno a dam baih nading, tuni mahmah in ah zong tuah nading ahi zongin maw tawh, den in ah zong, chairman pu tawh ka kihona vuah, siavuan teng vak le tuni zong ka hong tuak khau tam maw cih, thu hoih za i hih manin ah nakpi takin lungdam hang, dam siangthona ngah ngiat nading cih maw tawh tua kipulak pak hi ni in. Tua le guai khualzin khawng om hi a, Zampiante nupa tuni lian in ah vanleng tawh leng in ah khualzinna nei maw, tua zong thungetna hong phawksak leu cin cih tua lo ka phawk vat om kei in ah, damlo tuamtuam zong kiom khan cin, tu laitak khuahun tuamtuam tawh maw tawh khuahun lelhna hangin ah, natna tuamtuamte om ahih manin ah tuate zong kong phawk khak loh, mimal innkuan ahi zongin ah kong lawh khak lohte zong, den ciangin ah thungetna a min nong lo lian kei zong ah damlote a ding cih nong helsak na ding uh cih tua zong a kipulak hi ni. Tuni khai le, maithak muakna nei ni in ah, ai va cin ai vua. Tua zong hong ding dih viau lai na ni un ah, lun leu tawh hong ding khawm dih uh. Kamphenna zong neihsak o. Khutbetna tawh muaksak vo guai. Tawm khat na ding lai vo, na ding khawm lai vo. Lun leu nang zong na ding aw le. Hello, hello. Oh, a gei a zong maw? Bangza, oh, na ding vo le. Oh. Na ngau nong ding vet vo le. Na guk un ci lai di a le. Bangbang i ta zong ah, a diakdiak in ah, tuni a nong kikhopna huhau hangin ah, hih mun ah Topa in ah hong sawl, nong puak ding thuphate uh, i biak Topa min le nong puak ding thuphate uh muak ngiat ung cih kamphenna neihsak phot dih uh. Aiva kiangah zong den ciangah nong thugen ding pen welcome ngiat ung cih khutbetna tawh muak ni guai. Lungdam mahmah ngei mah tawh, a kim a pam a te zong hoihtak a min zong kikan man lo ih cianna hoihtak na gensak un la, nakpi takin ah lungdam hang mah tawh. Khazih sungah unau khat i hihna, sanggam unau khat i hihna, i Topa Khazih sungah hih danin ah i kikholhkhopnate, biakpiaknate, i neihkhopnate nakpi takin lungdam hang cih hong pulak hang a. Maryland pan a hong pai khempeuh zong nakpi takin lungdam hang ei leh khutbetna tawh muaksak lai vo guai. Ka le na tu vo leh. Tua leh, Pa Kham Pute nupa hong ding dih vo le, Kentucky pan special hong ding dih vo. Lungdam mahmah ngei mah tawh. Hih mun nong phakna huau in ah i biak Topa Pasian in thupha hong pia hen la, na ngimna na tupnate uh a tangtung ngiat dingin ah na bangkua sung uah thupha hong pia ngiat hen cih thupha a kipai hi hang ei. Lungdam mahmah ngei le, na tuk kiksak vo le. Tua lo, kawm lai hi a. Kim Kim. Ai mah ve mah tawh. Kim Kim, ding dih le. Ya Kim Kim pen Australia panin ah, mission pai ngiat dingin ah Australia panin ah hong pai in ah hiah Tennessee ah tentan phot maw, tentan man khin in ah, a tentan a man khit uh ciangin ah hih lamah hong pai phei in ah, Tennessee a sawt lo in ah 29 ni khawng in ah leng kik un ci-in ah tua, Africa lamah maw, a makaite uh sawlna lamlamah a paikhia ngiat dingin ah a kipiakhia hi cih tua kipulak hi in ah. Kim Kim pen tua hiah Nu Nuam, Kim Boih nu i upa i tanu maw. In ah a tha gol hang, a gei a sang a nau zaw hi ei maw. A u Kim sang a nau zaw, a u Kham sang zong a nau zaw lai hi ei. In ah khangno khat, Topa thupha hi mah tawh, a Nu Kim uh ahi hangin ah, ei a te lumlum ta leh a Nu Kim pen kipeikhia mawk ahih ciangin ah a etteh ngiat nading un zong ci mai ni mah tawh, kei a te hong zuak bel hi keng ei. Lungdam ei, khutbetna tawh hong muaksak ngiat vo guai. Tua lo leh khuadang pan a tuni lungdam bawl, pawlpi mi ahi a, pawlpi mi ahi lo, hong kihel thei teng ding zihziah dih vo le guai. Khutbetna tawh muak dih ni. Kei, ken, Laleihte khawng, Dulham khawng teng ding zihziah vo le. Hia, Zomi Cin Pu a nute khawng e. Hia khawng ah a tuamtuam om lai vo aw. Sushi boss nu zong ding het kei in ah. Khai le, ci ni le lungdam hang ei mah tawh. I biak Topa Pasian in ah tuni i kihelna kim tungtawn in ah, mimal kim i lunggulhna tantan i biak Topa Pasian in daihna hong pia ngiat hen cih thupha a kipai hi ni. Tuni i hun paizia ding poritin kigel man lian lo le kigel thei lian lo, kigel man lo i kei in ah gel theihna lian zo zong om lo ahih manin ah, a i thei bang in ah i kalsuan ding a. Tu in ah, siate letsong, siate ahi zongin ah letsong piakna hi mim cini pawlpi sungah hi nin tua letsong piakna i hong to ding a. Tua khit ciangin ah, la Nu Niangpi, mata, Nu Niangpi la om in ah, Nu Niangpi khit ciangin ah, short speech mata, ai va, tua na kiging inla, ei pau zong siam lel in te, tel lel in te mata. Tua khit ciangin ah la mah hong pai kik ding mata, hiah Nu San Nute unau teng ci dingin ah, tua khit ciangin ah short speech mah, hiah Lia Kim Kim maw, tua cih teng kipulak to pak hi ni. Tua khit ciangin ah khangnote, khuai a cih ciang khat kipulak to ni maw. Tu-in ah, i sia teng letsong piakna kum vei pet mah hi ta i ci in ah, ci hih manin ah letsong piakna nei nuam i hih manin ah siate hong kahto unla. A masa in ah Sia Sum, Sia Mah Muang, Sia Sawm Bawi, Sia Khual, Sia Thang Thawn, Sia Muanpi, kahto diudeu unla. Ke, hih teng letsong piak dingin ah Vice President Pu Pa Piang pai diu. Letsong piakna hong neihsak diu. Merry Christmas puan a silh dan lemsa pen kaih cian a, amah piasak dih ni. I sia teng hi guai. I thupha nak teng hi. Bangbang hi ta zong in ah, i pahtawi zo kei zongin ah, i khasiatsak loh ding cih mah tawh. I khasiatsak loh ding cih tua kipulak hi ni. Lungdam mahmah ngei le siate. Na khol lo, Pa Piang, nang a vekin hong piaksak ve tawh. Lungdam ei le. Na tutna vuah, na tu kik vo, na vuah na khuai ta nu bei phot ei. Sangsang nuam mai oi va le. Ai ve. Tua na, bangbang i ci ta zong in ah i pawl sungah mah tawh, music department te pahtawi nuam hang in ah, music department te, ei sangin ah zong buai zaw mah tawh, upate sangin ah zong buai zaw ei, siate sangin ah zong buai zaw sang ei. Bangbang hi ta le khangnote department, music department te hi zong in ah kuamah khempeuh zahtakna hong puak ung ei maw, zahtakna hong pulak ung ei. In ah music department panin ah makaipi ahi Mungpi om hia? Mungpi in ah hong sansak nading mah tawh. Man zaih khawng om lo nai vua le. Den khawn man na zaih uh hia le. Kei let lo ding maw le. Lungdam ei le mah tawh. Chairman pu in a gelgel le lai-ip na tamsak peuhmah in a kua teng hiam zong thei kha ngei. Tuna Sunday School siamah teng hong kahto den duan unla, a masa in ah Siamah Khawl, Siamah Muangnu, Siamah Cingcing Tegel, Siamah Kimboih, Siamah Sannu, Siamah Vungboih, Siamah Muangmuang, Siamah Lunleuh, Sia Sangsang, Sia Mungmung, Siamah Muang. I naupangte Pasian thu hong muapsak ahi, hong pattahsak ngiat ahi amau teng mah hi-in ah, nakpi takin lungdam hang ei maw. Bangbang hi ta leh i ta i naute hong makaihsak i siamah teng hi ei, khutbetna tawh hong muaksak vo. Nakpi takin lungdam hang ei. I biak Topa Pasian thupha hong piaksak ngiat hen o. Khai le, khai le, khai le. Khut beng lai nei guai. Lungdam mahmah ei le, na tu kik vo le. Lungdam mahmah ei. Letsong hong piaksak ahi Vice Chairman Pu Pa Piang zong nakpi takin ah lungdam hang ei, zahtakna pia hang ei. I biak Topa Pasian thupha hong piaksak hen o. I siasia mahte ahi a, music khangnote ahi zongin i biak Topa Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua panin ah, den ciangin ah i an nek dan ding ci-in ah, hong pulak pah vet ning in ah, inn pua ah, an na lui un ci-in ah, hih teng pan kigual pah ding maw, hiah pusuahna kigual pah ding, inn sung tengah kigual pah ding in ah, bantaka inn pua ah lakhia ding. Inn pua ah na an ding teng uh la ding in ah, tua pan ah a ngahsa teng lehlut ding. Tua kigual kal sung in ah hiah papi teng le khangno teng in ah sabuai na lui ding maw. Tua dan khat in ah hiah satauh ziten vaikhak hi cih tua kipulak hi ni. In ah, kong piak khak loh khawng om ahi a le, a ngah ding a kilawm, kong piak khak loh kong mangngilh giugiau khawng om ahi a, kong lawh khak loh khawng om ahi a le, tua khawng a om khak zenzen leh, kitheisiam in ah nong pulak nading uh cih mah tawh, i kum zong tam pian taih ciang a kimangngilh beibuai in ah, i sam khawng zong i zutzut hi kei leh a kang beibuai ta in theisiam vo. Khai le tu-in ah Nu Niangpi la a sam hi ni ei. Tua khit ciangin ah, Sawtspeed Aiva maw. Nu Niangpi khutbetna tawh muak ni guai. Hello. I vekpi in ah Merry Christmas maw. In ah, tuni in ah la sa ding ci in ah, lawp peuhmah e kei bang in ah, i thei le bang ka nupa uh a sa ding ci ka ut e maw. Ahi hangin ah Pa Khai in zong na i sep tawh ci in a man bel, sin man lo zel e. Ken ka khak in ah, na en o maw, Christmas ni a sa ding a lady a om ding maw, ken ci zel in a man bel na en lo zel e ciang, ngah lo ka hih ciang a ci in ah tu-in ah, i siam man zong hi kei mate in ah, 2025 Topa nong gualzawhpihnate pen lungdam mahmah ing. Cidam ludamna ang pia Topa tungah hih tan veng gualzawhpih makaihnate hang ka lungdam mahmah hi. In ah tua khit ciangin ah hih bangin la ka sak ding ciangin aw hong makaihsak den ahi, i Mungpi ahi zong maw, musician-te, khangnote khempeuh tungah zong ka lungdam mahmah hi ci-in ah hong pulak nuam ing. In ah tu-in ah ka la hong sa ning, dawn ciat ni, a thulu ahih leh dawn ciat ni ci-in ah hong sa ning ei maw leh, lungdam ei. va gen Mary kiangah, numei teng lak pan thupha ngah na hi. A mite mawhna pan gumkhia ding pa nang sung pan suak ding. A lian pen Pasian, minthang pen kumpi, a ithuai pen, a ngaihbang pen, vanglian Pasian, tawntung kumpi, dawn ciat ve ni. A lian pen Pasian, minthang pen kumpi, a ithuai pen, a ngaihbang pen, vanglian Pasian, tawntung kumpi, dawn ciat ve ni. Vantung in va gen Joseph kiangah, Pa Pasian Tapa, minthang kumpipa, Mary sung panin hong suak ding hi, telkhial ken ci. Vantung min va gen Mary kiangah, numei teng lak pan thupha ngah na hi. A mite mawhna pan gumkhia ding pa nang sung pan suak ding. A lian pen Pasian, minthang pen kumpi, a ithuai pen, a ngaihbang pen, vanglian Pasian, tawntung kumpi, dawn ciat ve ni. A lian pen Pasian, minthang pen kumpi, a ithuai pen, a ngaihbang pen, vanglian Pasian, tawntung kumpi, dawn ciat ve ni. A lian pen Pasian, minthang pen kumpi, a ithuai pen, a ngaihbang pen, vanglian Pasian, tawntung kumpi, dawn ciat ve ni. Lungdam mahmah i maw. Good morning. Merry Christmas. Thank you so much for having me here. This is a beautiful gathering of family and friends, and I am beyond honored that you invited me. So, I want to start by praise God for this year, for this holiday, and for everything He's done, everything He brought us through this year. He never fails at providing, nourishing, and strengthening. Today, God put on my heart to share something from the Gospel book of Luke that has been helping me through this season. And this year has been a particularly rough one for me. I want to be transparent. A week before Christmas, I lost my job. And I'm sure that everybody in here knows the world keeps going. But God is faithful. He never stopped strengthening me each day. And I relate so much to the disciples, and I'm sure that everybody in here does too. In the Gospel of Luke, we're met with a story about how the disciples are questioning in a hard time. And a lot of times we face those moments and we can be ridden with doubt and with fear. And sometimes that flesh just gets to us. In the Gospel book of Luke, chapter 5, started in verse 5, they say, "Master," Simon replied, "we've worked hard all night and caught nothing, but at your word, I'll let down the nets." How many times do we work for something and we can't see the end? It can get to us and bring us down. But when we obey, when we lift it into the Father's arms and we give it all with faith, believing, what happened next was they didn't even believe the number of fish they brought in. It was unbelievable. So much blessing that the boats begin to sink. So much so that they're fighting. They're pulling it up. They can barely carry the weight of the blessing that the Lord bestowed upon them. Sometimes we gotta let down the net. Sometimes we gotta stop saying, "Oh, it was too rough. I tried all night. I've tried too long. Nothing's happening." At God's word, you let down that net and you watch the multitude of blessing He brings in. They caught such a great number that their nets begin to tear. They signaled to the partners in the other boats to come help, and they filled both of them. Do you believe? Do you trust that God is gonna provide in that season? Sometimes we're not always certain, but we can always be sure that He is gonna pull through for us. And in this season, we're coming to the end of this year. I don't know what God has done for you, but I can tell you one thing, He is still holding you. He's not letting you go. He's not gonna let you sink. And He will always be our Almighty God, greater than any pressure or weight that comes upon you. And I pray this year, no matter the struggle, no matter the heartache, the losses, or the battles you face, that you'll remember to let down that net. And you'll remember who's in that boat with you. We're never alone. Never alone. He'll be there. Even when you can't see Him, a still small voice. You can't always trace God's hand, but you can always trust His heart. So without further ado, I wanna thank y'all so much for having me up here. Thank you for this beautiful season and this gathering. And I wanna hand this over to our lovely pastor to bring forth a message today. Thank you, Iva. God bless you. I love you. Hong paito pah hen aw maw le, lawmte la sa ding. Hong paito kawm in ah, hiah ka lawmnu i a gen teng them a tom a hong kai ning in ah, amah pen ka naseppih uh hi in ah, music tumte hong pai kawmkawm vo maw, i hun a mawk bei lo dingin. Tua le, i bangcia amah pen nasep hanciam mahmah e, naupang ahi hang maw. Ei sang a sang zaw hang naupang zaw ci ni in ah. I nasep hanciam mahmah in a om kawmkawm a pen Pasian thu gengen mai e. A kianga, a lawmte kianga Pasian thu gengen mai in ah. I lawpsa lua ka hih ciang, nang i tua dan a Pasian thu na gengen pen, ko kianga khangnote zong kam khat kam nih thu hong gen in cin ka sap hi in ah, Sia Sum kianga a khuan ngen in ah maw. Siapa in ah, aw hoih, lem in ci ei hong cih cianga ka sap hi in ah. Topa in ah Iva thupha hong piaksak ngiat nang le, tulaitak nasep nei lo den a a gen pen, nasep hanciam mahmah in ah, a za zong khang e nung deuh a. Ahi zong a, a lamdang pen hih tengah i teci pang ding, a cih zawh a sawt vet lo a, i ki-fire lian e. Tua ciangah, aw, hih pen bel lamdang si e ci-in ah, i ka lungsim sungah hong pai ding pen a lungsim a kikhel kha tam maw cin patau pian ai. Tua le man lai hon khat hong at e. San, bangbang ka nuntakna a piang zongin ah, hong pai in ah thu kong gen ding pen ka lungsim them zong kikhel lo hi. Bang hang hiam cih leh ka nuntakna thu tuamtuam kikhel mah inteh, ahi zongin ah Pasian pen ei adin kikhel ngei lo hi hong ci e maw. Tua ahih manin ah Topa in ah amah zong nasep hoih a piak nangin ah thungetna panpih ni in ah lungdam mahmah ei. Thank you, Aiva. Tua ka lasak ding uh ahih leh tukum in ah siapa in ah tankhiat kum ci ahih manin ah tua tawh kituak ding Mi Pia Tai cih Kawl la maw kong teel uh hi in ah, tankhiat ding cih ciangin ah mun tampipi, gamla pipi zong hi lo mate, i omna pan ei na kipin na tangin i gei a teng na sawh hi leng mun khempeuh ah ei tang zihziah ding hi hang cih thapiakna la hi. Lungdam mahmah ei, i vekpi tungah Merry Christmas. Lungdam hang ei mah taw. Bangbang hi ta zong a unau kithutuak, Pasian min phat khawm cih pen a enhuai unau ngiat uh hi ei. Khat bek nupi hi ei. Khangnote thum. A tom penpen nupi hi ei, a hoih teng a cian lai. Biak Topa Pasian a unau in thupha hong piaksak ngiat hen o. Tua le Aiva zong nakpi takin lungdam hang maw. Leitung mite in ah nasep hong khawlsakna a hang pen a phi hi hi ei. Hih munah gupkhiatna thu na gen ding Satan in ah nakpi takin hong haza a, khamangthang khat na mat ding pen Satan in hazat cih takin hong haza ahihna hong kilang in ah, khamangthang khat, khamangthang i manphatna pen leitung na khempeuh sangin ah manpha zaw a, tua nasep khawlna sangin ah tua nong thugen pen manpha zaw hi. I biak Topa Pasian thupha hong piaksak in, thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam hang ei guai. Tuna khangnote lam panin a gen nop bangbang ahi zongin ah, letsong piakna ahi zongin ah, a neih vua le hong to nin mah taw, gen nopna tong, gen ding ahi zong, letsong piakna ahi zong, la ahi zong mah taw, a tawpna na lau tawh zong hong kizom tosak vet un la mah taw, khuaiza tawh hong kizom tosak un la. Tua khit ciangin ah Kimkim tettikhanna maw, tua ciang a kigen to hi nei leh lungdam ei le. Khangnote khutbetna tawh muak nei leh. Hello. Ko khangno lam panin ah, tawmkhat hun hong la pak nungin ah, a beisa, siate pahtawi ni a, siate tawm pahtawi khin ka hih manun ah, tuni bel siate hong pia zo nawn kei nungin ah, nong telsiam nading uh cih maw hong gen nuam masa ungin. Tua khit ciangin ah khangnote in ah, ka kikupna sa uh a om mah bangin ah kum khat a, Lai Siangtho sangkahte panpihna mate, tua sum, Christmas ni a pia ding ka cih mah bang uh in ah tukum, Lai Siangtho sang a kah khangnote min tawh ka panpih ding uh pen, Sia Muanpi hi in ah, ama om thei lo ahih manin ah khatpeuh palangte ahi zongin ah khatpeuh in ah nong sansak nading un ah hehpihna tawh maw hong sam nuam ung ei le. Lungdam ei. In ah tua khit ciangin ah a banah, cihsa mah bangah siate pahtawi ni a, a dangte lah hong pia zo lo in ah siate bek mah pahtawi zo in ah khangnote in ah, bang hi a le Bible study khawng, tua khit ciangin ah nitak khangno hunte khawng ah zong mate i hun khawng ka seu ciangin ah aman, ama hun ci lo in ah hong zatsak ahi maw. Sia Sawmbawi zong, khangno min tawh tawmkhat, lungdam kohna nei nuam ka hih manun ah Sia Sawmbawi in zong, hih ko i lungdampihna maw nong sansak nading cih hong sam nuam ung ei. Lungdam mahmah e. A banah, ka makaipipa uh maw, aman bel phamawh kei ci kei in ah, ko bel phamawh na sa ung in ah, amah zong Bible study khawng, hun kigak pipi a maw, hun hong laksak zel in ah, hong makaih zel ahih manin ah Sia Thawn hehpihna tawh nong sansak nading. Lungdam mahmah ei le, khangnote hong paito vet pah vo le. Khangno teng pai gai vo. Zanvah ni a i sin pen. Halleluiah. Merry Christmas. Khangnote siam lo ci ei maw. Thangah peuhmah ing ei. Kei hong kimeihset masa ning inla maw, kei pen Australia pan hi inah, kei Australia ah 2012 November kha ah maw ka innkuan vua tung inah, tua ciang inah, ka pa min pen Pa Suan Lam Mung hi inah, ka nu min pen Nu Cing Khan Mang hi. Ko pen ka khua uh Guangmual hi ung ci hong gen nuam ing. Inah, a masa penpen inah hih bang inah amaite note tawh kimuh theihna hun hoih manpha hong pia hi Pasian tungah lungdam ko nuam masa ing. Tua ciang inah amaite, hun sau ding hi mah ta se leh amaite hun nong piak man un zong upate hi ta leh siate hi ta leh siamahte hi ta leh tungah lungdam mahmah ing ci hong gen nuam ing. Inah tu laitak pen kei hih US kong paina a hang inah dena ka gang inah hong gen mah bang inah maw, DTS ci-in Discipleship Training School maw, YOM te tawh ka hih laitak hi inah, hih teng kong tun pen hi leh September kha, October kha a den ni 2 ni ang tung inah maw, tua ciang i kha thum hi khin ta, kha thum ding hi ta maw kong tun pen inah training, ka training ka uh pen hi leh kha thum sung hi inah, tua ciang tun pen hi leh training pen a man ta maw, a man ta hi inah tun Christmas break ka hih tak ciang a cin hiah, ka nite kiangah maw Christmas hun hong zang hi ing cih zong gen nuam ing ei. Inah, teci tomno mate i Pasian inah kei nuntakna sungah bang hang inah mission kuan dinga maw, khensat a bang hang bangin hong tusawn hiam cih note tungah themvei tawmcik no khat maw hong gen nuam hi ing. Inah i ka nuntakna hi leh, i vekpi a mate i ei Christian innkuan pana khangkhia maw, khangkhia inah kei zong ka neu a kipana pen Christian hi inah tua ciang i ka nuntakna sungah pen hi leh, aw, i khat veivei cianga ngaihsun e, aw, hih Christian ka hihna pen maw kei ka nu le pa Christian ahih hang beka kei a nungta ka hiam cih dana maw. Tua inah bang hang inah kei pen Christian hi ka hiam, hih Muslim te hi ta leh mate Buddhist cih dante ahi zong tua dante pen Christian hi lo inah amau pen, amau a nuntakna uh mate tua dan ahih tak cianga a nu le pa i uh upna ahih cianga a zui ahih mah banga kei zong hih Christian ka hihna pen ka nu le ka pa i uh upna hang bek inah mate a zui ka hi hiam ci inah, kidotna a ngom to e. Tua teng pana kum 16 ka hih tak cianga pen, aw, Christian ka hihna pen mate Jesu inah kei a dinga hong si maw, ka mawhna khempeuh hang inah Jesu hong si ahih man inah Christian hi ing cih pen kitelna om in tua teng pana gupkhiatna ngah maw. Inah tua ka ngah khit tak cianga pen hih pongman ci mai ni, i biakinn pai, tua ciang khangno hun pai cih dana nungta inah, ahi hang inah tua dana ka nungta tak cianga pen, Pasian thu um Jesu nungzui ka cih hanga i khat veivei tak cianga pen mihing i hihna tawh i mawhna cih dan, lungsim cih dante maw, khangno i hihna tawh ziatna zong hong om e. Tua teng pana tuate ka thuak tak cianga pen, aw, i mawh tak cianga, aw, Jesu aw, Jesu in hong maisak ci inah pai kik zel e. Tua cianga ahi hanga pen ka lungsim sung takpi a pen hih banga le upna maw, ka upna pen kei i ka nuntakna sungah bang hang inah kei Jesu um ci inah bang hang inah hih mawhna lungsim pen mate, mawhnopna lungsim hong om ahi hiam ci inah tua pen ka ngaihsut tak cianga, tel zo lo e, tel zo lo inah i, aw, Jesu in the revelation of the cross ci inah Jesu i kei a dinga hong sih takpina pen mate, ka theih hanga ka sang lohna pen kei le kei kitel e. Kitel kik in tua teng pana, 2024 kha kipat lama hi leh ko kiangah Nuami hong pai inah maw. Nuami, siamah Nuami hong pai in tua teng pana aman hih DTS thu hong gen e. Tua lai a hi leh pen ken hih mission a kuan khiate pen banga le pakta e maw, pakta in zong i en huai sai, ahi hang kei bel a kuan khia dinga, like, kizong kilamen vet lo maw, kilamen vet lo zong kei hih danin kuan khia ngei kei ning ci kici e, kici inah. Ahi hanga tua 2024 pana pen, nipi ni khat ahi ve ka siapa unah Mission Sunday a aman hih kamphen ding hong gen e, hong gen inah, hong gen tak cianga kei zong aw ci inah hih Adoniram Judson mate tua thu ka sim a le maw, ka sim a le, Kha Siangtho in hong lawng in tua ka lungsim sungah pen, aw, hih mi khat hanga mate, mi khat hanga ko i mate ka khua ahi zong ei mi teng khempeuh in Jesu theih loh hileh bang hangin ah mate kei hih danin om om ka hi hiam mate, bang hangin ah kei Christian ci-in ah ka omna ah mate, ka lungkim ah bang hangin ah va guankhia lo ding ka hi hiam ci-in kha mangthang veina pen nakpi taka hong lut e. In ah nidang a pen gupkhiatna ka ngah khit hang a pen kha mangthang veina om vet lo maw. Om vet lo in tua ciang a tua ni a kipan a pen kha mangthangte pen vei cih taka vei in ah, Topa aw, nang a dingin ah mate a thakin hong kipiakhia nuam ing. Topa aw, nang a dingin ah ka hihna teng khempeuh maw, nang a dingin ah hong kipiakhia nuam ing ci-in ah Pasian kiangah thu ngen in ah kiko in ah, i kei lam pan a hileh ka siamna zong om lo mate, la ci lang zong la tawh Pasian a min phat ding ci lang la siam lo, tua tak ciangin ah thugen cih zong a siam hi lo e. Tua hi ciang a kei zong Topa i nang a dingin ah bang dan a mate hong kipiakhia ding ka hi hiam ci-in ah thu ka ngetnget tak ciang a hih mission kuan ding maw, tua pen ka lungsim sungah hong om e. Hong om in ah tua pan a zong hileh mission kuan ding cih bel lunggulh lua maw, lunggulh lua ta in ah, ahi hang a kizo lian lo e. Kizo lian lo in tua i nuam mi ding a ka gen hong pai a hileh aman hih DTS Youth with a Mission ci-in ah tua thu hong gen tak ciang a ka lungsim sungah bel lunglut lua maw, lunglut lua in ahi hang kizo vet lo. Kizo vet lo in ah, ahi hangin ah i a nih veina pen i Lun ni hong pai ahi ve, tua sung teng a Lun ni hong pai kik tak ciang a pen a thu hong gen kik e. Hong gen kik in tua ciang a, aw, i Pasian in pen mate hih mission ka kuan ding pen hong deih ngiatna le maw, ama kiang pan a mate thu hong gente pen hileh ken tua ni tua ka zak thute bang hileh, aw, ka nuntakna sungah mate Pasian i hong hopihna tawh kibang lian e, ama i thu a kammal khempeuh maw. Tua hi ciang a, wow, Topa i lamdang tak ei ci maw, kei bang i hih dan a mate nang i na Kha Siangtho in maw nong hopihna le na Kha Siangtho i luanna mate hih zahta a a nop lam cih pen tua Lun ni hong pai a kipan a maw ken tel in ah, ka tel tak ciang a i hih DTS pen hih nuam lua e. Ahi hang a hih nuam lua in ah, ahi hang hih kha 6 sung cih pen hih dan a i ngaihsut tak ciang a a bei pak ding tawh hong kibang e maw. Ahi hang a nung i bang a le kei bang sang kah lai, tua tak ciang a nasep zong nei ka hih ciang a tua teng ka nusiat ding pen haksa sa lua e. Haksa sa lua in ah i tua Topa aw, ken nang a dingin na sem nuam ing, ahi hangin ah ken pen ka ngaihsutna pen hih, ahi hang nang kiang panin confirmation lunggulh ing ci e maw, confirmation lunggulh ing ci in ah, Topa in nangmah in na sem ding nong deih a mate mission kuan khia ding nong deih a le pen confirmation maw hong pia in ci ken thu ngen e. Thu ngen in tua ciang a ngah vet lo confirmation, ngah vet lo in a bangci kei i ka lunggulhna bek tawh kei hih Pasian nasep pen kei i lunggulhna bek tawh ka kuankhiat ding pen hileh ken i hisa thei lo e. In ah Pasian nasem cih ciang a Pasian in hong kawk ngiat ding a mate, hong teltuam ngiat ding, ahih kei leh pastor te ahi zong a nang tungah hong prophesize ding maw, nang pen Pasian nasem ding hi teh ci-in ah, nang pen missionary kuankhia ding hi teh cih pen lunggulh e ka lungsim sungah. Lunggulh in ahi hang a confirmation om vet lo, confirmation om vet lo. Ahi hang a kei bel i thu ngen maw, tua sung teng pen thu ngen in ah, thu ngen ngen in ah, Lai Siangtho bang a le Pasian in ah hong musak hiam ci, hong gen hiam cih leh tua i hih Matthew a lian 28 mate, 19na sungah pai kawikawi un la, mi khempeuh keima nungzui na suaksak un cih pen e. Ka simkhak tak ciang a, aw Topa, nang i mate na kammal zong kicing ta hi lo ahi hiam, bang hangin ah ken mate mite in ah hong kawk ding, mite in ah hong sapkhiat ding pen bang hangin lunggulh ka hi hiam ci-in ah, tua teng pan a kei zong, okay Topa, nang a dingin ah hong kipiakhia ning ei ci-in ah maw, tua teng pan a ka lungsim khensat in ah, tua lai a zong hileh hih tua ni ka simkhak pen Paul in ah i a si a ka hi zong mate, a hing a ka hi zong i Topa i nasep nading hi peuh leh kei kizo ing a cihna e. Tua ciang tua ka simkhak tak ciang a pen tua ni pen zingsang nai 5 khawng ahi ve in ah, tua pen i ka lungsim hong sukha lua in ah, bang hangin ah ken ka nasepnate mate, bang hangin ah ken hih ka sangkahnate ahi zong bang hangin iplah ka hi hiam maw, i bang hangin ah hih ka nasepnate pen ken iplah a, bang hangin ken nang nung hong zui lo ding ka hi hiam ci-in ah. Tua teng pan a kei zong a thak a maw, ka Pasian tungah ki-ap in ah, Topa aw, nang a dingin ah mate, a si a ka hi a, a hing ka hi zong maw, kha khat bekbek nang kiang hong tun ding ka hi a le maw, kizo ing ci-in ah maw, ka nuntakna pen Topa kiangah nang a dingin nang deih bangin ah hong zang ta in ci-in ah ki-ap maw, ki-ap in ah. Tua khit tak ciang, ka ki-ap khit tak ciang a pen i dina i Aiva, Aina, Eva i a gen mah bang a kei zong ka nasepna promotion hong kipia lian e. Tua pen ken kum 3 sung sem khin ta in, tua promotion pen hileh ka lunggulh mahmah e maw. In ah tua ka khensat khit tak ciang a promotion hong kipia in ah ka sum zong hoih in ah, tua ka sangkahna hileh lah i ka nusiat ding tak ciang a zong ka sangkah pen hileh i kum khat bek kisam lai cianga maw, ken pa maih sa lua e. Ina ahi hanga pen i Pasian kianga bangci ka hiam cih leh, Topa aw, Abraham in ah mate Isaac a piak bangin kei i ka lunggulh khempeuh maw, kei i ka lunggulh khempeuh, kei i ka deihna teng khempeuh maw, nang tungah kong pia hi ci-in ah khensatna nei in tua teng pana ka nasepna pana resignation letter maw, tua at e. At in ah i tua teng pana zong khentat in, ka khentat khit tak cianga, na khempeuh pen hong senpi e. Hong senpi in sum le pai cih zong a nei hi lo maw, a nei hi lo. Ahi hanga Pasian in pen a hun huna pen aman mi zangin ah hong piasak e. Tua hi cianga Pasian i hoihna pen ka kalsuan khit tak cianga maw, a hoihna pen a thak a thaka mu in ah, Topa aw, nang kei tunga hoih si cia mate, nang dana a hoih Pasian mate kong belh khak nak nuam ing ei cih pen ka lungsim sungah hong om e. Hong om den in ah, hih teng hih US kong tung khit tak ciang Nashville pen ken tua nana, Australia tawh a kilamdang lo ding zong sa lo maw in ah, i a kibang lel ding sa e. Sa in ah, ahi hangin ah i ko pen ka sangkahna vua hi leh, mi 45 kim khawng maw. Hi in ah tua pen i inn khat sungah numei bang 18 om kha e ko. In ah khan khat sungah pawlkhatte pen i mi numei guk om in khan khat sungah pen pawlkhatte numei li om maw. In ah tua pen ka upmawh dan na hi vet lo e. Kong tun tak cianga i hih banga le a khan khawng la neu lua in ah en i puan i koih nading cih dan khawng zong kinei vet lo cih dan maw. In ah kei i ka upmawh dan na na baih vet lo in ah tua cianga hih teng kong tung khit tak cianga ken i Mangkangte tawh banga le ei pen hi le ei mite laka kiom zaw ih cianga maw, Mangkangte laka pen kiom ngei mel lo ih tak cianga tua hih culture shock ci mai ni, tua pen haksa sa pian e. In ah ka lawm le ka khanpihte pen hi le ka inn ah ka ompihte pen hi le kum 18, kum 19 kim ih tak cianga maw, naupang lai e. In ah i a bangbang hi ta le pen kei a dinga haksa ci mai ni hi, amau pen ei dana na i banga le a hah pahpah cih dan zong amau naupang lai pian ih tak cianga maw, tua na om lo in ah hi i tua ih cianga ka lung banga le khat veivei tak cianga Topa i kei hih teng tawh mate kha thum sung kei om kha ding maw ci in ah ka lungkia lua e maw, ka lungkia lua in ah ahi hangin ah i tua cianga Pasian in ah nang hih teng nong paina pen nang i banga le nop a sa dinga hong pai hi lopi teh mate, Jesu i singlamteh pua i cih tak ciangin ah maw, tua haksatna teng mah a phul kha dinga na hong pai hi lo na hi hiam ci in ah maw. Kei bang tua sung tenga hi leh i kal nihna i ve kong tung kal nihna hin ka lungkia lua e. Ka lungkia lua in ah ahi hanga ka lungkia ka cih hanga ka kha pen hi leh ka kha tha pen hat mahmah e maw. Ka pumpi a en leng pen hi leh aw Topa ci kei e, ahi hanga ka kha tha hi leh pen nisima thu hong kigente in ah, ka kha tha pen hong hatsak mahmah in ah tua dena confirmation ka cih pen ken confirmation ngen in ah ka nget loh ken ngen in ngah lo hong ci hi veng maw. Ahi hanga tua confirmation pen hih Nashville kong tung ni a nitak worship night ka neih vua hong pia lian e Pasian in. Tua ih cianga ka phawk pen bang hiam cih leh aw ken mate Pasian in hong deih pen hi leh kei i ka upna e, kei i ka kipiakkhiatna maw, tua confirmation lo a, confirmation hanga a pai hong hisak nuam lo in, ahi hanga kei i ka lunggulhna takpi tawh mate Pasian a zuana Pasian, Pasian kiangah a pai cih pen hong theihsak nop lam ken tua ni tel lian e. Tel in ah tua teng pana kei zong ka nu kiangah bang nu hih teng ken haksa sa lua ing i banga le kei kong ciah kik mai dia khong ci e maw, kal nihna pen ka lungkia lua in ah i tua bek zong hi lo in hih i omdan cih dan maw, i banga le i tuibuk khong a zang nuam ding hi leng zong tua pen i amau ma a i thawh kul e, mi tam lua, numei tam lua i cianga maw in ah i zingsang nai 5 nai 6 khong a tho cih dan hin tua pen kei lah nidanga ka nasep pen hi leh nai 9 a kipan i cianga tua na tho baih ngei lo e, hih thu ngen ding cih dan lo sima maw, tua na hih ngei lo ka hih tak cianga haksa sawn in nu kong ciah kik mai dia ken hih bangci mawk ding ka hia ci kei e maw. Ci kei hanga tua kong gen dan mah banga ka nu in zong tha hong pia ngiat in ah nang pen mate i tua na haksatnate mah na thuak tak ciang Pasian ompihna pen maw mu ding hi teh hong ci e. In ah tua cianga kei zong hi mah ei cin tua teng pana ka om om tak cianga pen Pasian in ah mate hong ompih ngiat in ah hih haksatnate sangin ah amah a manphat zawk lam maw, i bangbang ahi a, bangbang ka tuak kha zong kei a taktak a hi leh Nashville ah accident nih vei tuak kha e. Tuak kha in ah kei mawtaw hawl bel hi lo maw, kei mawtaw hawl hi lo in ah a nih a bel hi leh ko khelhna bel hi lo maw. In ah mawtaw khat in deih taka hong phu in ah nih vei ka mawtaw nih vei kipei e. Kipei inah a mawtaw pen kisia cip, ahi hanga ko a sunga teng pen bangmah ci lo. Tua zong mate Pasian in a lamdang taka maw, ama i hong kepna hi cih zong note tungah hong gen nuam lai ing. Inah hi bang hiam cih leh khangnote tha kong piak nop ah mate i khangno hun sung teng inah mate Pasian bang hang inah Pasian i thu le Pasian i deihna bang hangin masasak zaw lo ding hi hiam maw? Kei bang nidanga hi leh hi mission kuan ding cih pen ka lungsim sungah zong a om ngei lo e, hi khamangthang vei cih zong om ngei vet lo. Inah hi Christian ka hihna ka nuntakna tawh ka lungkim ziau e. Tua sangah a sang zaw a mate ka kah ding pen ka lungsim sungah om ngei lo maw? Inah Nipi ni pen na, Nipi ni ka hihna hi banga le ka kipiakkhiatna teng tawh pen ka lungkim mahmah e maw? Inah tua na ka nuntakna piakhia liang dinga mate Jesu a ding singam liang dinga pen ka upna na om lo maw? Ahi tak cianga i khangno hun lai pen ken pen hi leh bangci ka hiam cih leh maikum, maikum cici e. Nung lama hi leh, nung kuma hi leh ken maikum ciang, tukum zong ken maikum ciang hong kah ni ngei ci maw Pasian kiangah. Ahi hanga Pasian in pen bangci hiam cih leh it's now or never maw. Tun hih kei leh mate nang hih ngei nawn lo ding hi teh hong ci e. Tua i cianga, okay, Topa, tua i ciangin ah tun mate i khangno hun lai mate pak bangin i pat lai inah bang hangin ah Pasian a dinga na siam lo ding. I nupi khit, i papi khit tak cianga Pasian a dinga na siam thei lo ka cihna hi lo maw? Inah i na kisiam thei mah, ahi hanga i khangno lai pen i tangzang hun lai mate. Tua i cianga i hih theih bangbanga, i hihna bangbanga Pasian mate i biak ngiat ding leh tun no zong i mission kuan kei un kong cihna hi lo inah, na omna tek vuah mate i lawm le gual hih leitungah pen hi leh i 3.4 billions bang pen Jesu thu a za ngaina lo mi tampi tak om e. Tua i cianga kei ken ci e maw, ko evangelism week a le missionary week a le khat ka neih lai vua hi leh amau hong gen in, tua ciang ken aw Topa, i kei i ka hihna pen mate hih mission kuan khiate i themcik zong mate ban vet lo hi lo maw ci-in ah tua pen kiphawk kik e. Tua i cianga i kong gen nop hi leh pen i nuntakna sungah Pasian i ompihna mate, Pasian i zong kan maw, Jesu lo ngal pen ei a dinga lungnopna om vet lo. Tua i cianga i hihna teng khempeuh, i pilna ahi zong na khempeuh Pasian i masak ngiat ding maw, tua pen tha hong pia nuam ngiat ding. Bang hang hiam cih leh kei zong tua dan a ka nuntak a kipan a Pasian in pen a hoihna hong musak den maw. Tua ciang Pasian i itna pen hong khansasak den e. Nidanga ka khansa sanga a zah a thuk zaw a maw, nisima hong lak den e i tak cianga. Kei bang Lai Siangtho sim inah Jesu inah mate dena i lasak, a tawpna i sak, i lasak vanto khum mate na khempeuh nusia eite a dinga hong suak, eite a dinga hong kipiakhia hi leh bang hang inah ken maw, ka neih khempeuh, bang hang inah ken ka hihna teng khempeuh ama a ding piakhia lo ding ka hi hiam ci e. Inah tua i cianga i nuntakna sungah pen khangno i hihna tawh ziatna tampi tak om maw, i kim i pam ah. Ahi hanga tua ziatnate hong zawhpih pen Jesu ahih manin ah mate, Jesu mah masak le hang, Jesu in pen i nuntakna sungah Jesu hong om tak ciangin ah bangmah tawh kiteh thei lo maw, tua ompihna ngiat pen. Inah nisim naisim a, kei bang hi leh nisim naisim a Topa aw, hih i DTS maw, hih ka training kong kah pen maw, hong laihsak kik a mate, i promotion tampi ahi zong sum maw, million cih bang hong pia ding hi leng zong maw, khek kik kei ning ken ci e. Tua pen manpha lo mahmah i tak cianga maw, ka nuntakna pen hih ka kah sunga a thuk zaw a Pasian in hong sek ngiai den a maw. No zong mate, aw, kong gen ding khat om lai e, i maikum tak cianga maw, tua amau hih DTS a base pen hih tengah hong kituah ding e, North Carolina maw. Tua i cianga no a dinga mate opportunity hoih mahmah khat hi cih zong gen nuam ing inah. Tua i ciangin ah mate, na lunggulh vua le maw, Pasian kiangah na ki-ap un la, tua ciangin ah na kah un cih zong gen nuam ing ei. Bang hiam cih leh i khangno hun sunga mate Pasian na sep ka, Pasian lo ngal a om lohna pen note tungah mate teci hong pang nuam ing inah. Tua ciangin ah Jesu i, ei pen Christian kici inah, Jesu i singlamteh pua kici inah, bang hang inah mate en haksatna mate thuak lo ding hiam? Jesu hangin haksatna i thuak teng khempeuh pen a mawkna hi het lo hi cih zong hong gen nuam ing. Inah khangno teng khempeuh maw, tha hong pia nuam ing ei. Inah kei ka pai nading pen maw, i January kha 29 ni i Canada a pai ding, bang hiam cih leh ka visa expire ta i cianga maw, Canada ka pai kul in, tua Canada pana pen i North Africa maw, North Africa le Cyprus pai ding inah, tua North Africa pen closed nation ci inah, i Pasian thu kigen thei lo e. Inah hong thei le uh pen amau i persecution kituak ding ahih cianga maw, tua pen zong thungetna hong phawk un cih zong hong gen nuam ing. Inah hih bang inah mate i Pasian inah note tungah amau hoihna hong gensak thei ahih manin ah lungdam mahmah ing. Inah a za ngai khempeuh Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen aw. I hunte sau khin mah ta leh tuni a i dawn Jesu, i kumpipa, i Topa nasem ding i tanu, kei nungteng Africa gama Pasian nasem mite ngaihsunsun e, ka nasep kawma Topa na i pawlpi ah hih bang khangno tampi om hang a, Topa na tanu Australia gam panin hih lai-ah Pasian nasem takpi a kuankhia dingin a mang paisak. Lomi khawl lai ung, tawmvei nang ya om lai ngiat ding. Pa Cin, tawmvei hun pia pak aw maw. I hun sau khin ta leh. Ama a ding thu ngetsak in ah, pek khat pek nih a pia nuam tengin zong pia ni in ah, thu ngetsak ngeingai ni, i hun sau ta leh tua khat ka lungsim ah maw. Amah pen a khangnona hunte Pasian in ah, a siangtho a namtui lai hun ah Topa in ah a zang nuam ahih manin ah, nakpi taka muibun tak leh a mangthang kha tampi a matte eite tawh a semkhawm i hih nadingin ah thu ngetsak ngeingai ni. Tua ciangin ah lawm, Lai Siangtho hong sim leng in ah sau lo ding ahih manin ah Jeremiah lian 1 a neu 5 panin ah 10na na na sim in aw. Kei zong i ka khangno lai-a tua tawh Topa'n tha hong guan e maw. Ama nasepna, kei zong mission kum nih tawng pai-ah sem nge maw. Topa na a mangthang veina ngiat hong piang ciang maw. Ka lungsim sukha mahmah e maw. Topa tha tampi guan e, no thu ngetsak ngeingai ni, a pia nuam pen pek khat pek nih pia ni ama kiangah. Topa lungdam lua ung ei, na tanu hangin ah ka lungdam lua uh. Khangno a thahatna a melhoihnate Topa, nangman lano bangin na zat nop na tanu Topa, nangman zatsak in. Nangma minthanna hi hen, na gamzaina hi hen Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa, Africa gamah nangma nasem dingin ah khensatna na piak Topa, meikuang bangin ah Topa, nangmah in ah Kha Siangtho meite kuangin ah Topa, nangmah in ah nungzatsak tanu hi ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia hi. A kamte na vangliatnate guang in. Oh Topa, hun hun in a hangsanna teng piaksak in. Gen dite, a gen zia dite nangman hilhsak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia hi Topa. Oh halleluiah, halleluiah Topa. Nangmah in a siat theihna le mi, oh Topa, nangmah in a kim a pam a nawngkaisak thei, nangma nasepnate a liah a dal thei nasepna khempeuh tunin Jesu min tawh ka hemkhia hi. A zing a mial Topa, a uk dawimangpa nasepnate Jesu min tawh ka hepkhiatsak uh hi. Mavanna le nangma ompihna lamdangte ngah ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha pia in ah, Jesu min suang thu kong ngen uh hi, nungta vanglianpa Pasian. Amen. Topa. Lungdam hang ei mataw, pawlpi sungah hih danin ah khalam a makai zaw deuh ahi Nu Khawl zong i biak Topa Pasian thupha hong piaksak ngiat hen aw. Nakpi takin lungdam hang ei. Kimkim na zak dan uh hi ei mataw. Khangno lai mahmah in ah, a lawm a gual tawh kithuahnate a inn khawng vua zong tansianzi khawng bawl khol lo ai tam mataw. Hih tengah zong a U Kimte khan zong tansianzi na bawlsak le hoih in ci ei. Biak Topa Pasian thupha hong piaksak ngiat hen la, lawhcinna mataw cidamna teng piaksak ngiat hen aw. Nakpi takin lungdam hang. Dena khangnote ahi zongin ah, na lasaknate uh hi zongin ah nakpi takin lungdam mataw. Khangnote zong thupi thei mahmah uh ci ei. A mai-a ding phei telhtalh teng bang bel a tamzaw expire pian ten ta in ah. Khangnote. Khai, den ka mangngilh khat om in ah, Sia Muanpi a dingin ah, Pu Sangsang nang sansak pak ve mataw. Sia Muanpi letsong piak ding den ah om thei lo ahih manin ah. Lungdam hang ei mataw, tun i hun, a huam thungetna lamah kalsuan ni in ah, Siamahnu a sam pah hi ni ei, ama phawk bangbang, Siamahnu a sam pah hi ni. Khai le guai, i vekpi in ah i tutna panin ah dingto in ah maw, i vekpi in ah thu ngen khawm leng lunggulh ing. Damlo zato inn sunga um Muanno hi ta leh, damlo tu laitak emergency room a um Khakhai te nu ta hi ta leh, tua ciangin ah, i sanggamnu Kimkim denin zong ngetsak khin hang mete, ahi zongin ah i sanggamnu Kimkim a dingin ah, Pasian a dingin ah a nuntakna kipiakhia khangno lai, khangno mikmek, khangno a mel hoih pen laitak, a thahat pen laitak a Topa dinga kipiakhia ahih manin ama dingin thu ngetsak ni, i veina zahzah. Tua ciangin ah den ciangin ahi zongin ah zingah thai ah amah pen 29 ni hi panin paikhia pan ding ahih manin, tua kikal sungah a inn ah Pa Cinte inn a tung ahih manin, Pa Cinte inn ah a hawh nuamte hawh in, tuni sum le pai a pa lo, a pa huan nuam a mete, ama nasepna mission a dinga piakhia nuamten, sum le pai tua ahi zongin, tua ciang inn panin thungetna tawh zong phawk den ni, tuni i thunget bek tawh khawl loin ama a dingin ah thu ngetsak tawntung ni cih zong tua tha kipia nuam, kawm nuam hang e, i vekpi in ah thu ngen khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, na tungah lungdam ung. Topa, na tate nong itna le nong hehpihna in kote dingin kicingin, Topa Pasian aw, vanto khum nusia in, Topa Pasian na hihna, Topa Pasian aw, Topa tuni in. Halleluiah, Topa Pasian. Topa, mimal kim khat ciat tawh om khawm inla thupha hong pia in. Vanglian Topa aw, tuni in ka sanggamnu uh Kimkim Jesu nangma min tawh thupha ka pia uh hi. Topa aw, na min le na gam a dingin kalsuan ding ahih manin, Topa, nangma thu le la a za nai ngiat lo ahi Topa, North Africa gam a mite kiangah nangma nong gupkhiatna lungdamna thu tangko ding hi. Topa, na tanu tawh om khawmin tha hong gotsak in. Aw, muvanlai bang thahatna hong gotsak ta in. A lungkiat hun ciangin Topa, nangma kammal tawh na hopih inla, na bawlsa van le nate tungtawnin ahi zong, na bawlsa mihingte tungtawnin ahi zong, nangman nong hopihsak ngiat ta in. A thuak zawh loh ding ze-etnate tawh na kipelhsak tawntung ta in. Kong it uh vanglian Topa, tuni in, aw, leitungah nangmah, aw Topa, mihing bangin nong piankhiatna lungdam bawl Topa Pasian aw, Christmas te cidam taka hong dawn theisak Topa na hih manin na tungah ka lung uh dam hi. Tuni in kote tawh kibangin a dawn khawm thei lo dam lo na tate phawk ung. Topa, a diakdiakin tu laitak zato inn sunga um Muanno hi ta leh, i al room a um Topa Pasian aw, aw, Khakhai te nu taite lemna vua nangman vehsakin damna thupha hong piaksak ta in. Tuni in a min a kong lawh theih loh zong dam lo pawlkhat um hi ung. Topa, Nu Cing zong amna nangman lawnsak inla dam siangthona thupha hong piaksak ta in. Dam lote khempeuh amna ciat vua nangmah in, nangma vangliatna khutte ngaksak inla dam siangthona thupha hong piaksak in. Zato inn sunga Muanno zong a sawt loin tuni tak ahi zong zingah thai ah a sawt loin cidam takin inn lam zuan kiksak ngiat ta in. Vanglian Topa Pasian, tuni sun hunah nangmah biakpiakna ka neihna hun sung vua Salom pawlpite bek hi lo Topa Pasian, mundang pana hong pai Topa Pasian aw, Maryland panin pai ka sanggamte uh hi ta leh, Topa Pasian aw, hih khuasung pana hong pai ka sanggamnu uh hi ta leh, Topa Pasian, tua bek tham loin, aw, Pa Khampute innkuan hi ta leh, Topa, nangmah in thupha hong piaksak ta in. Amaute hih munah hong painate hangin, hih munah kote tawh kibangin, aw, nangmah biakpiakna neihnate hong un a lamdang takin nangma hoihna a muhna uh na suaksak ta in. Ka sanggamnu uh Kimkim Jesu nangma min tawh thupha ka pia uh hi. Na min le na gam a dingin kipiakhia in. Aw Topa Pasian aw, na mission nasem dingin ah kuankhia ding hi. Thu umsa mite lakah olno takin nangma nong gupkhiatna thu tangko ding hi lo a, nangmah hong thei nai ngiat lo, a za nai ngiat lo, aw Topa Pasian, gam mial lakah nasem ding ahih manin Topa nangman tha hong gotsak ta in. Topa, a kisap sum le pai, pilna siamna, cidamna thupha hong piaksak ta in. A thuak zawh loh ding ze-etnate tawh na kipelhsak ta in. A hun hunin nangma kammal tawh na hopihsak ngiat ta in. Aw Topa, na tungah lungdam ung. Tuni sun hunah biakpiakna hun sungah Topa Pasian aw, hih ciang na tate tawh nong umkhawm a hun gelna khat simah hih ciang nong umpih gualzawhna tawh nong makaih manin na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Ka neih lai uh hun khempeuh vuah, aw Topa Kha Siangtho Pasian in kithuahpih inla, aw Topa nangma kammal tawh hanthotna dingte ahi ta leh hun gelna khat simah, aw Topa den ciangin Topa Pasian aw, aw nekkhawm nangma min tawh Topa Pasian aw, nek le dawn ka neihna dingte vua hi ta leh, hih hangin a sem a bawl, a buai zatau i committee-te a kipan pawlpi mi mimal kim khat ciat zong nangman thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa aw, tuni in a lamdang takin mimal kim khat ciat nangma hopihna awnem zasa in inn lam zuan kiksak ta in. Salom pawlpi mi hi ta leh, aw, a nai a gamla pana Topa Pasian aw, Durham, Raleigh, Topa Pasian aw, Chapel Hill pan ahi zongin, aw Topa, Winston-Salem pan ahi zongin, Topa Pasian, mun tuamtuam pana hih mun ah nangmah lunggulh a, nangmah biakpiakna lunggulh a hong pai na tate khempeuh, aw Topa Pasian aw, cidam takin, hunte nuam takin zang thei in, cidam takin inn lam zuan kiksak ta in. Kha Siangtho Pasian na tate tawh omkhawm in lang makaih a, khualzin Topa Pa Zam Pian le Nu Mante innkuan hi ta leh, aw Topa aw, Sia Zin ahi Topa Pasian, Pa Nangte, Nu Nuamte innkuan tawh omkhawm in la thupha hong piaksak ta in. Cidam in a zin mah bang cidam takin inn lam zuan kiksak ta in. Vanglian Topa, na tungah ka lung uh dam, hih ciang umpih a thupha hong pia Pasian, na tungah lungdam ko in. Suan dang le muan dang nei lo, sihna in lencip zo lo in gualzawhna tawh thokik ahi Nazareth khuami Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi, a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, mataw, i hunte a lang bang a man hi ta ahih manin ah, a tun hunpi lam kalsuan ni in ah, la bel dawng khat om lai in ah, tua pen special a kikoih in ah, siapa'n a deih hun hun a hong sam ding maw. In ah tua hi in cin ah, hunpi lam kalsuan ni in ah, tuni hun letna sungah genkhialh paukhialh om leh i biak Topa Pasian in mawhmaina hong pia hen la, a za ngai mimal kim tung panin a hoih lo teng khempeuh hong lakkhiatsak ngen hen cih tua kivaikhak hi ni. Siapa in ah hun tawpna dongah nek le dawn a ding ahi zongin ah thungetna hong neihsak hen la, tawpna thupha piakna tawh i hunte tua ciang hi ding hi. Khaiguai siapa khutbetna tawh muak nei, vekpi in ding ni leh. Ding ni, ding ni. Na tu kik phot vo leh. Lungdam ei, i hunte i ciang kalsuanpih i biakpa Pasian in ah vangliatna, ukzawhna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. In ah tuni a hong tung 12 sat khit lamah hong tung pawl kinohset man lo pawlkhat i hih manin ah, i vekpi in ah i kinohsetna in ah i khut tak lamlam to ni in ah, Merry Christmas thum vei ci dih ni. Khat, nih, thum. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. A diakdiak in ah mi pawlkhatte adingin ah kum khat ah off day nih vei maw, thum vei maw khawng ngahna lakah hun bang zat nop nading tampi tak omte kawmkal panin ah Jesu suah lungdamna thu hangin ah pawlpi mite tawh hun pia tangtang mimal khat ciat Topa'n a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Projector-te a baih le hehpihna tawh dena Facebook sunga ka lai muh khat, hoih sapong ka hih ciangah ka lungsim un ah tua nong suaksak thei pak uh dia. Hih Facebook a mu kha na mu hia guai? A mu kha teng khut lam sin uh a le. Hih tangse mi Facebook sung panin ah a kitel hia? Kitel zo lo maw? Hih pen a lim a min Khaipi ci mawk in ah, ei lak a Khaipi om le kimaisak ni. Khaipi hi in ah tua hih a lim pen a bang cia phung tungah a bungbu lamah i ci lupsuk dan ei ve. A lai sim leng in ah, Khaipi in Christmas ngaklah mahmah hi ci. Christmas tun ding maw? Tua ciang a zom ah bang gen hiam? Khaipi in Christmas nopzat mahmah hi ci. Nopzat mahmah hi ci. Tua ciang Khaipi in Chris phawk, Chris phawk kha vet lo hi ci e. In nang tua dan hi ken ci ei. Tua zah ci phot nei le na phiat kik o. Na nui uh zamel kei mawk inah na khuak un ban vat lo hiam thei kang inah. Christmas tun ding a ngaklah teng khut lam. Ngaklah teng khut lam, khaipi dan lian hi a ngei. Christmas a nopzan mahmah teng khut lam. A hiang bangci, Jesu bangci, phawk kha vet lo hi a ti. Salomte tua dan om sang ka, Jesu phawk vive mah Christmas a zang hi ei dinah Topan thupha pia kim ciat ta hen. In Topa kammal mun nih khawng sim ninah tua khit cianah Kimbawi tung paninah la dawng khat ngai ding hiang. In hehpihna tawh a lasa dingte zong, music tum dingte zong hong kah Topa un cih kigen nuam a ngei. A masa inah i vekpin ding dia guai hehpihna tawh. Timote laikhak nihna a lian 1 a neu 7. Bang hang hiam cihleh Pasian in launa lungsim hong pia hi loin hanna, itna, ki-ukzawhna hong guan hi. Rom laikhak a lian 5 a neu 18. Tua ahih manin mi khat thupalsatna hangin mi khempeuh tungah mawhsakna thukhenna a hong tung hi. Tua mah bangin mi khat diktatna hangin khawnkhong letsong mi khempeuh tungah tunga, tua in nuntakna tawh kipawl diktatsakna a piangsak hi. I vekpin tu kik ni, Topa minthanna hi ta hen. Suangpi bang a kip Pasian sungah bitak a om a, leitung lauhuaina siatna lakah kei din muanna. Munkim muanhuai Pasian, nang sungah ka tawldam hi. Nungsel hi na ang lim sung kei ka lim, kei ding na zia le vei mun tengah tu sawm tu then puk zo. Lungmuang in om ing, nong kemna sung nang ciamteh lo, thuman tawntung nang nung um ciang lo nei. Suangpi bang a kip Pasian sungah bitak a om hi. Leitung lauhuaina siatna lakah kei din muanna. Munkim muanhuai Pasian, nang sungah ka tawldam hi. Nungsel hi na ang lim sung kei ka lim, kei ding na zia le vei mun tengah tu sawm tu then puk zo. Lungmuang in om ing, nong kemna sung Jesu. Nang ciam pen lo, thuman tawntung, nang nung ciang launa bei. Nang nung nai ciang lau keng. Zang na bei mate guai, Topan thupha hong piaksak semsem ta hen aw le. Ina den ciang mangngilh kha leng ina ka gen ding, dena i sanggamnu i tanu maw. Ina amah pawlpi sungah zong i theihsa mah bangin ah i pawlpi sung pan leimong dongah Pasian nasem ding hong piankhiat nading thu i ngen a, tun zong Topa in ah i um lian nai lo hang, mailam hunah hong omsak ding i hih ahih manin ah Topa tungah lungdam a, in Nipi ni bang hong om thei leh zong ka deih mahmah hi in ah, a hiang tuni bang bai zong ah sumpi i donsak tangin ah den ciang hiah secretary pu in ah box maw bang maw khat maw, tua sungah pek khat pek nih ei piak zawh zahzah, direct a pia nuamten zong piak theih nadingin ah lampi khat hong ding hi hang cih zong tua kizasak nuam a ngei. In den ciang Pathian in ah aman hoih a sakna munah na koih ding hi cih kigen nuam a ngei. Topan minthanna ngah ta hen aw. In ah tuni i thulu dingin ah bang deih ka hiam cih leh lau nawn keng cih hi ngiat ei guai. A lausa hong kuan teng hehpihna tawh khun lam sin vua le. A lau sim pian gige a. A lausa nung kuan om le a lau nawt vet lo a inn lam a ciah dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. In ah damdamin gen ning in ah hehpihna tawh i kamlekna zong kicing lo ding ahih manin ah kong nawh gen khak leh belek ciau la cian piau la maw. In ah i hun nai 3, nai 5 ciang a kikawm hi in ah tun nai 2 a sat hi ta in ah kei thugen pen nai 2 pan a kipan hi in ah in nai lang val a sat leh deng cin a a mai-a pawl hong ham pian se vo maw. In ah tua hi in den ciang sermon pai ma in ah an nek ciangin ah hehpihna tawh nung zong kigen mangngilh kha in ah a gamla a ciah zaw deuh dingte bang bai zong ah i mai-ah omsak ni cih zong maw. Tua zong gen nuam lailai ngei. Kam tam nong sa phial uh zong siapa a sia si le a tun zong no sang tawm khat letmat lang bang zong sang zaw thei deih teh ci na telsiam lel vo maw. In ah lau nawn keng cih. Tua in ah Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah lau ken cih tawh kisai in ah a tawm penpen 365 vei um hi ci ei ve. Tua pen Pasian in ah nang le kei tungah nisima tuni a Christmas ni tuni a dat lau ken ci, lau ken ci a khat vei nisima hong hopih den hi cih a kilatna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah bang hanga Pasian in ah mite tungah lau ken ci den se hiam cih tak ciangin ah leitung pen a taktakin ah launa tawh a kidim leitung ahih man ahi hi. Gal tawh kidim, a diakdiakin ah Satan i ukna, Satan i kumpi sepna, Satan i munlakna, phuallakna hi mawk ahih manin ah Pasian tawh i kikop kei leh lauhuai mahmah ahih manin ah Pasian in ah Pasian tawh kikop a a lau lo dingin ah tuni in ah nang le kei tha hong pia ding hi cih i gen nuam hi hang. Piancilna a lian 3 a neu 8 pan 10na sung i et tak ciangin ah bang hangin ah launa hong tung hiam cih tak ciangin ah mawhna hangin ah leitungah launa hong tung hi. Tua ahih manin ah a mawh ma un ah Adam le Eva in ah launa mel a thei lo ei ve. Ahi hang a mawh lam uh, a mawh uh ciangin ah a sung uah mawhna mi mawh uh hi ta uh ahih manin ah Pasian tawh nai ngam lo in ah Pasian kiang pan ah gamlapi ta in ah lau hi cih Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Tua ahih manin Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah mi siangthote, kamsangte, Pasian mizat tampi takte Pasian in na khat sem dingin a sawl tak ciangin ah a thugen, a sawl ding, a sep ding, a gen ding, a sawl, a gen ma-in ah bang kammal gen tawntung hiam cih tak ciangin ah lau kei in, lau kei in cih pen na gen hamtang den hi. A masa in ah Abraham upna pupi i cih pa zong pen Piancilna a lian 15 a neu 1-na hong tun ciang hong lungkia demdam mawk ei ve. Tua hi ciah tua bang hun ciang ah Pasian in ah, Abraham aw, lau kei in, kei pen nangma i lum, na kidalna le nangma i pahtak man, pahtak man ka hi hi, ci-in ah Pasian in ah Abraham tha na pia hi. Isaac hun tun ciangin ah Piancilna a lian 26 a neu 24-na hong tun ciangin zong Isaac kiangah, Isaac aw, hih gamah, hih na pu na pa gamah dingah ka piaksa hi, tua ahih manin ah hih Abimelek tua kumpite zong lau kei in, kihta kei in, ci-in ah Isaac zong Pasian in ah tha na na pia hi. Jacob tawh kisai in ah Piancilna a lian 46 a neu 3 pan 4 i et tak ciangin ah Jacob tungah zong, Jacob aw, Israel aw, kha Egypt gamah na pai ding pen lau vet kei in, ci-in ah Pasian in ah tha na na pia hi. I theihsa mah bangin ah Egypt gam panin ah Canaan gamah Israel mite a paikhiatpih ding ahi leitung a lungduai pen, makai hoih penpen ahi Mosi tungah zong Paikhiatna a lian 3 a neu 12-na, Egypt gamah pai in ah Israel mite na paikhiatpih ding pen kei kong sawl ahih manin ah lau kei in, ci-in ah tha na na pia hi. Hun teng paito in ah thukhente hun tungto hi. Gideon tungah zong Thukhenna a lian 6 a neu 23-na ah Gideon tungah thapiakna na nei hi. Tua ciangin ah David tungah zong Samuel masa a lian 23 a neu 17-na ah kua in ah tha na pia hiam cih tak ciangin ah hih pen Pasian kiang pan na hi khol lo in ah Jonathan kiang pan na hi se hi. Hih David thu a tamzaw den ciang dong kong gen kik kha tam thei kei in ah, David aw, lau ken, nang pen Israel kumpi ding hi teh, ka pa in ah nang pen that zo lo ding hi. Nang pen kumpi na hi ding a, kei pen ulian ka hi ding hi, ci-in ah David a lau mahmah laitakin ah tha na na pia hi. Solomon kumpi hong suah tak ciangin ah David kumpipa in ah Khangtang Thu Masa a lian 28 a neu 20-na sungah, Solomon aw, lau kei in, Pasian thukham, Pasian kei tungah hong piak bangin ah gamta peuh lecin Pasian nang pen lawhcingsak ding hi, cih bang ahi zongin ah Solomon tungah thapiakna na nei hi. Tua ciang Israel mi bup adingin ah Isaiah a lian 43 a neu 10-nate ahi zong, a neu 13, 14-nate ahi zongin ah Israel-te a minam bup un ah a lau vet lohna dingin ah Pasian in khatvei kamsang Isaiah tungtawn in ah na na hopih hi. Tua ciang kamsangte sung mah Daniel zong Pasian in ah Daniel a lian 10 a neu 12-na sungah tha na na pia hi. Tua ciangin ah Thuciam Thak sung hong lut tak ciang, Topa Jesu hun tak ciangin ah nungzuite, Topa Jesu van a kah ding tak ciangin ah a nungzuite kiangah, kei pen pai ding ka hi a, Huhpa Kha Siangtho kong sawl ding hi, ci ahih man, tua ahih manin ah note lau kei un, ci-in ah nungzui 12 ci diam, 11-te hiam tungah tuni in ah Topa Jesu mahmah in ah a kammal tawh na na vaikhak hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah lau kei un cih pen bang hangin ah lau kei un ci mawk hiam cih tak ciangin ah tuni in ah thu thum, hih Topa Jesu suahna tawh kisai in ah Joseph tungah ahi zong, Mary tungah ahi zongin ah, tuucingte tungah ahi zongin ah Topa, vantung mite in ah lau kei un a cihna thu tua lungngaisuk ding hi hang. In, hih lungdam bawl thu i lungngaih sungin ah i theih dingin ah i upna pen Pa Pasian le Tapa Pasian a kibang lo hi maw. Tua ciang Kha Siangtho Pasian le Pa Pasian zong a kibang lo e. Tua ciang Tapa Pasian le Kha Siangtho Pasian zong a kibang lo hi ei guai. In a tuam tek hi in ah, ahi hang amah thumgawm Pasian cih pen zong tuni in ah i lungsim ah i ciapteh viuveu dingin zong tua hong hanthawn phapha nuam ing ei. In tua hi in ah, Pasian pen, Jesu Khrist leitung pai ciang Pasian pen, Pa Pasian pen leitungah mi a hong suak hi lo a, Tapa Jesu pen mihing a hong piang cih zong tua i phawk dingin thupi sa peuhmah ing ei. Tua i upna guipi zong ahih manin ah, Tuni in ah hih Christmas hun i dawn ciangin ah, i phawk ding zong tua a thakin ah a kikal ah hong hilh nuam pak ing ei. Topa'n minthanna ngah ta hen. A masa pen in ah, Lungdamna Mate a lian 1, a neu 18 panin ah, 18 panin ah, 24na kikal sungah Joseph tungah vantungmi genna maw? Vantungmi in ah Joseph na hopih ei ve. Bang gen hiam cih leh, a neu 18 pan a Lai Siangtho sim leng sau, hong sau suk pian ding hi ahih manin ah, Topa Jesu suahzia hih bang hi ci. Joseph le Mary pen kiteng lian in ah zuthawl a kipiasa hi ci. Tua ahih man tua kim lai in ah, vantungmi in ah bang gen hiam cih leh, a neu 20na sungah tua bangah a ngaihsut laitakin, tua bangah tua hun in ah Kha Siangtho in pen Mary pen gaisak khin dan hi tuak mawk ei ve. A Lai Siangtho hi takin leng maw? Joseph theih ma pen Mary a na gai khin dan hi tuak ei guai. Tua ahih ciangin Joseph in ah Mary pen mak sawm ei ve. A neu 20na tua a mak sawm a ngaihsut laitakah a neu 20na sungah tua bangah a ngaihsut laitakin Topa vantungmi khat ama mang sungah kilang a, David tapa Joseph aw, na lawmnu Mary na tenpih ding lauthawng kei in. Bang hang hiam cih leh a sunga a pai nau pen Kha Siangtho hangin nau a pai ahi hi. Amah in tapa khat nei ding a, tua tapa in ama mite mawhna pan un honkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding hi, a ci hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Hih thu hoih tak i ngaihsut ciangin ah, tua Mary le Joseph pen a taktak mun khat ah tutna tungah tukhawm a vantungmi in ah amau nih zak ding a thugen hi lo ei ve. In Mary a hopihna a tuam, Joseph a hopihna a tuam, hih Joseph a hopihna bang i et tak ciang, denai cih mah bang a Mary in ah nau a pai khit ciang a Joseph buai ta e maw a lungsim. Tua ciang a vantungmi in a hopih pan na hi mawk ei ve. Tua in ah bang hang a vantungmi in ah Joseph kiangah lau kei in ci masa hiam cih tak ciangin ah Mary pen, Mary na tenpih ding pen lau kei in. Tua hi ciang Mary tenpih le amah pen bang ci ding? A taktakin amah pen mi gina lo pa hi lel ei ve. A taktakin maw? Tua zuthawl kipia sin khat numei khat a paktat hi mai ve. Tua mi diktat lo khat na tenpih lawmlawm ci a, aman a it mahmah phial zongin ah a nu a pa a sanggam unauten pen a khantawn ah a ci lo ding ei ve. Pi et ding na um lo, a neu etna a thuak ding hi ci. Tua ciangin ah Joseph tangthu i theihsa hi. Mary in tenpih, tua ciangin ah Pasian kammal a zak ciang tenpih in ah Jesu a suah mateng lumkhawm maw, lumkhawm lo maw cih bel thei kei hangin ah Jesu a suahpih mateng nupa hihna Mary tungah zang lo hi ci mawk ei ve. Tua ciangin ah bangci lai hiam cih leh, a tangthu i thei hi. Mary hong suah khit ciangin ah, mipilte in a biakpiakna neih khit ciangin ah, mipilte khit ciangin ah Pasian in vantungmi mah in ah Joseph hopih kik in ah Egypt gam a taipih in ci. Egypt pan Nazareth ah cih bang tua dan Joseph in ah Jesu le Mary tawh kisai a a maban ding tampi tak gelkholhna neihsak ahih tak ciang a Joseph kiangah vantungmi in lau ken a ci hi ci-in ah i telsiam dingin ah a kigen nuam hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. A taktakin ah Bethlehem, Jesu suah hun lianin ah Bethlehem khua zong mi a tam pen man hi. Ahi hang Bethlehem khua i cih pen a taktakin Joseph a dingin ah a khualui ei ve. Tua in ah tua a khualui ah zin tun nading mu zo lo cih pen a taktakin ah Joseph in ah Bethlehem khuamite in maipha a ngah lo in ah kilang hi. Tu-in ah ei zong i gam i lei ah, Kawlgam ah mi sim nam ding, na khua na tui tak va va ciah un ci-in ah va pai leng, zin tun nading bangzah tan mi a tam hang, i beh i unau i sanggam i nu i pa om nawn lo hang, i tu i ta, ei tawh beh kikhat khat teitei a um ding ei ve. Tuate a letkhan loh a phamawh e. Tua ahih manin ah zinbuk a dim khit ziak zong hi kha mah inteh, a hiang a taktak in ah Joseph pen Bethlehem khuamite in ci lo hi cihna a kilatna hi cih zong kigen hi. Lai Siangtho sungah bel um lian kei in ah, cihnopna hih pen Joseph in Mary a tenpihna hangin ah a nu a pa a sanggam uh Topa'n minthanna ngah ta hen. Ama lam pan teel ding tampi tak om inteh, a hiang tua a lawp mahmah nading pen bangin khaktan lo ding hiam cih leh, a zumna, a zum ngamna, a dai ngamnate pen, zumna dainate sangin ah tua leitung mawhna a puakhia ding Jesu Khrist suah nadinga Mary Pasian a zat leh Mary le Jesu tunga tavuan a ci ding pen ama ii lungtuppi ahi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin mihing lam pan a kim a pam ah langpanna zong tampi tak om inteh, tuate a thuak zawh nadingin ah vantungmi in ah Joseph tha a na pia ahi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. A nihna, Mary. Mary zong den a i cih mah bangin ah Mary le Joseph a kiletthat dinga sabuai tutna khat a tukhawm lel lana vantungmi in a mai a pastor-te gen dana thu a gen hi lo ei ve. Mary a hopihna tuam, Joseph a hopihna tuam. Mary kiangah a Joseph theih ma hi ve maw? Mary in naupai masa hi cih mah bangin ah Luka a lian 1 a neu 26 pan 33na sung a huampi in ah en suk le hangin ah, bang mi hiam cih leh, Mary, nang pen nungak naupai ni teh hi mawk ei ve. Tua ciang tua naupai ni cin tua pen a min dingin ah Jesu na phuak ding hi cih bang gen suk ci ni a thu teng. Bang hangin ah lau ken ci masa hiam cih leh, nambat khatna, Mary a dingin ah tua a naupaina hangin ah bang ama mai nuntakna bang lau nading um hiam cih tak ciang, nambat khatna, Joseph in suang tawh denlup khuan nei hi. Nambat nihna, tua ciangin ah mite in ah bangci a kua tawh ta nei lo cih a thu in ah a zawlgai ahi phial zongin ah a pa tua hi cih a kigen thei lo ding hi mawk ei ve. Tua ahih manin tuni in ah Mary in ah tua Pasian kammal a zak in ah, aw le Topa a cih ding pen a baih vet lo ding dinmun ahi hi. Ahi hang Mary in ah Topa in tua bang ci na hih leh ka si zongin, ka dai zongin, Joseph in mukhial zongin, hih Bethlehem khuamite le Judah thukham tawh kisai sihna ka thuak phial zongin ah, leitung mite mawhna, leitung mi khempeuh a honkhia ding Jesu Khrist ka sungah suak ding na cih leh Topa, na cih bangin piang ta in cih ngam nading, tha a neih nadinga vantungmi in ah Mary tha a pia hi ci-in ah i gen nuam hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A thumna, tuucingte. Luka lian 2 a neu 8 pan 20na sungah tuucingte kiangah Topa Jesu suahna taktak pen tuucingte kiang a kilak masa pen ei ve maw, a taktak a. Tua in ah hih tawh kisai in sau gen kei mai ning in ah, hih tuucingte kiangah bang hangin ah vantungmi in ah lau kei un ci hiam cih tak ciangin ah, hih tuucingte nasep pen nung in ah, bang nei ta in zong gen, nupite hun ahi a, in zong khatvei gen khin ning in ah, hih Bethlehem khua tuucingte pen a diakdiak amau nasep pen tuucin nasep hi in ah, a tuucinte uh pen Jerusalem biakinnpi ah mawhmai nadinga, biakpiak nadinga a kizang ding tuute a cing uh ei ve. Tua ahih manin ah Topa Jesu leitungah mihing in ah hong piang taktak hi leh, Topa Jesu hun khit zawh tuni in ah tua tuucingte in Topa Jesu i suah lungdamna in ah, Jesu suahna in a taktak amau a dingin ah bang hi gige hiam cih tak ciangin ah nasep tan nading hi gige ei ve. Tuucing hoihpa, tuucingpa, ama nuntak tuu tawh biakpiakna kisam nawn lo ding ahih manin ah, tuucingte dingin ah Jesu hong paina pen ci le sa ngaihsun leng in ah, amau dingin ah, a dingin ah i sanggamte dan a nasep tanna hi mawk ei ve. Tua ahih manin ah tua ciangin ah hih tuucingte pen theihsa mah a kineu ette hi ci ziau ni. Biakinn kahkhuan nei lote hi. Ahi hangin ah hih tuucingte nasep pen bang kipia sawnsawn hiam cih tak ciangin ah, hih Jesu suahna thu mi khempeuh tungah gen un ci se. Tua biakinn zong kahkhuan a nei lo, mite neu et penpen khat i thugen pen siang gen leng, a mi en in hileh mite in pen um zo vet lo ding e. Mi neu etna tampi tak thuak ding e. Tua hi tak ciang tuucingte in ah, bang hangin ah vantung mi lau kei un ci-in ah tha pia khol hiam cih tak ciang, na nasep tan ding uh zong lau se kei un. Mite in ah na thugen ding uh ong up, na thugen uh ong up loh ding zong lau se kei un. Tuni in ah Jesu suahna thu gen peuhpeuh leu cin no a dingin ah, no nasep ding pen tua hi ci-in ah sawlna pia ahih manin ah tua sep zawh nading, thuak zawh nading tha a neih nadingin ah vantung mi in ah lau kei un ci-in ah, tha a na pia ahi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni in ah, hiah i naute den in ah tetting panna uh, tuni Pasian deihna zong om hi inteh. Amau bang hangin ah khasum tampipi san ding sangin ah gentheihna thuak a, kei hangin ah mi khat in ah Jesu Khrist hotkhiatna lungdamna thu zakha leh a um a om kei zong zakha limlim leh cih kipiakkhiatna cih pen tuni in ah lau loh man ahi ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tua a nuntakna uh, i naute nuntakna, khangno nuntakna sung a taktakin ah leitung thu a zomto le a khantoh nading tampi tak om hi inteh. Ahi hang tuate khempeuh sangin ah a sung uah Topa'n Kha Siangtho in ah lau kei un cih hansanna Topa kha thain guan ahih manin ah, tuni in ah Topa'n sepzawhna, nawkzawhna, kipiakkhiat ngam, nutsiat ding a kisamte nutsiat ngamna le manawh ding a kisamte manawh ngamna Topa'n thupha hong piaksak hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua hi leh mihingte bang hangin lau hiam? Tu laitak guai leitungah mihingte bang hanga lau hiam i cih tak ciangin ah, thu um mipipi bang hangin kilau hiam i cih tak ciang, nambat khatna, Bible study ah zong khangnote amau na theihsa le maisak vo maw? Na deih, na mangngilh lo hi leh la lungdam ko vo maw? Na phawk kik na uh hi leh la. Bang a mite lungkia a, thapiakpiak kul hiam, depression khawng kingah hiam cih tak, piangthak pipi bang hang hiam cih tak ciang, nambat khatna, Khazih sungah ama hihna, nang hihna na theih loh man ahi ve. Nang i Pasian sungah, Khrist sungah na identity na theih loh mana nang pen kua na hiam cih na kitel loh mana a lau na hi ve. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah nihna bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Pasian kamciamte na theih loh man ahi ve. Pasian nang tungah, kei tungah kamciam, Lai Siangtho sungah Pasian in mite tungah a piak kamciam bekbek 8000 val om hi ci ta zen ei guai. Tua hi tak Pasian kamciam na theih loh mana a lungkia a lau hi zen nei ve. Tua hi mana bang hangin ah mite hangsan a, bang hangin ah mite kalsuan khe ngam hiam cih tak ciangin ah Pasian i kamciam, dan a i cih mah Khazih sungah ama hihna a theih man, Pasian i kamciam a theih man ahi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Hih Pasian kamciam tawh kisai ah khat veivei a luai kitongsa kha ei guai. En ka laisimna sung khatah hih promise tawh kisai zong unconditional promise ci-in ah ciangtan um lo kamciam pen bel tua nang tawh kong omkhawm tawntung ding hi, hoihna hoih lohna tawh hi zaw lua maw? Nang tawh kong omkhawm tawntung ding hi, Pasian ta ahih mana omkhawm tawntung na, tua pen unconditional maw? Tua in ahi hang conditional tawh kisai zong leh, LEH leh a pa nak a leh tuate pen, Salomte deih ahi hang midang mi pawlkhatte deih lohte maw? Na tua ci leh tua ci ding cih pen conditional ahi ve. Ahi na, promise lakah unconditional le conditional a om gige tua i phawk ding thupi sa ing. Tua ahih manin unconditional vive tawh lawp pat gawp a conditional i phawk khak kei leh tua pen bel kamciam, Pasian kamciam khempeuh a ngah dingah i kilamen leh ngah lo ding. Tua pen kei ci hi lo, Pasian kammal ci hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hileh leitungah a gualzo a lawhcingte bang hanga gualzo lawhcing ai tam? Na khat peuhpeuh a hoih lama a muh man, tua sem leng tua ci ding cih confident a neih man ei ve. A hangsan man ei ve lam khat pan maw. Bangci mite lawhcing lo hiam cih leh, tua zong hi mai ven, a hiang tua ci kha leh, tua ci kha leh a cici teng pen bel a kibal lo ding e maw. Tua inah tun bang kei bang ei mi sungah sipuazi khawng ahi zonah, tuna min tua sem ta cia kisem ngeingai, hoih lua ci hi lo maw. Hoih mahmah. A hiang mite i sep nai loh, bang sem leng mite sep nai loh bang ka mu kha tam cih tua hi vaw, ka lungsima ka deih mahmah maw. Tua a pan khia ngam, a phu khia ngam ding tuna khangthak tampi kisam hi ei guai. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah i khantoh nading in khaktan pen a taktakinah launa in khaktan ei ve. Bel na kisuang kei unla, nungak pawl, tangval pawl zong a tu ciang dong na hi cihna uh zong na lau man uh ei ve taktaka maw. Zi nei leng, zi nei leng tua ci ding, tua ci ding hi mawk a, lau patauh kholh man ei ve maw. A hiang bangci dia, suangtat sang, sat ngam a kek lawng ngam dan pia tua ci hi phengpheng tua zi neite a lemna khat om lele. Tuate hangsan gawpin maw, lem lele. A kisuang nam ua le Topan telsiamsak ta. Sangkah khawng na khat peuhpeuh pen tua i launa inah i sep ding na hoih i sep ding tampi tak maw taw, khaktan ngei guai. Tua tawh kisai tua zah gen ni inah, ung huih bang khat lo kha le, ung ci lo khawng om kha le uh ci. Christmas letsong kipiak ngah loh banah sawi et khawng tuak kha leng lem ken cin mah. Topan ngaihsun siamsak ta hen. Tua leh mihingte bang a kilau pen hiam cih tawh kisai a taktakinah dawi khawng a kikihta masa hi khol lo hi ve mihingte maw i launa. Tua ciang i cinat ding khawng zong a kilau luai kei a takta, zan men ding khawng na sep hamsa cih khawng zong a kikihta hi vet kei teh. Bang mite, mihingte bang kilau hiam cih tak cianah mite nawlkhinna thuak ding kilau hi ci mawk ei ve. Mite in awlmawh lohna, mite in ah hih pa pen a tua cipi, hih nu pen a tua cipi, mite i maipha ngah loh ding ahi zongin ah, mite in hai ng sak ding khawng, mite in zawng ng sak ding khawng, mite in hoih lo ng sak ding khawng i lau man ei ve taktak maw. Tua hi tak cianga i na neih pawlkhat bang pen ci mai ni in ah, kei a kipan maw, min zawng sa kha leh cih i kam tawh i genkhial lo hanga, min zawng sa kha leh, bangmah nei lo khawng sa kha leh cih nopna pen zaza hi lo, a tawm a tam a pa veve maw. Ahi kei leh la mawhmai nang pia vo maw. Kei ka kicih nai ei, no kong cih nai lo maw. Tua ciang kikhawm ding khawng, manmai-a zavei mahmah na kilehsuk, na kilehtohna pen bang hang hiam cih leh mite in ah nang hoih lo ng sak ding, kilawm lo ng sak ding i lau man ei ve. Ahi na. Tua hi kei leh ei khawng om leh inn khawm dem ding pawlkhatte, nungak pawlkhatte bang vai a neih kei nak a leh zingsang a ut hun a thuah nitak cianga um mang lel in ah, tua pen lengna nei vat leh bel lau peuhmah maw tua dante. A pualam a pai ding cianga a kithawi uh pen min hoih a sak loh ding, zawng a sak ding, mite in ah i gamtat i mawhna khawng i selsel mawk peh a taktak i gina vet, i gin dan loh lam ei kithei e maw. A hiang mi kia ei le ei kei, ei i kikhau a kawikawi pongna pen bel min mi hoih lo luang muh ding pen i ut loh man hi gige. Tua pen i kam in a gen loh hang mihingte i lau mahmah khat hi cih tua i pumpi tawh kisai maw. A hiang tuni in ah a thupi penpen tuni in ah Christmas thu a lut nuam hi hang. Na pumpi, na lungsim, na ngaihsutna in tua a launa hi ve. Tua hang a mi tampi tak amah le amah a sih nading ahi zong tua bang a tuamtuam, mi pha zo kisak lohna hang, tua ciang mi bang zo kisak lohna hang, lawhcing kisak lohna hang, zawng kisakna hang, hamsia kisakna mi tampi tak nuntakna. Tua pen lungsim le a kimu thei, a kimu thei pumpi ngaihsutna mit tawh kimu thei buaina hi a. Tuni in ah a kimu thei lo nang i hihna taktak, na kha i buaina, a dahna, a kahna pen bang hiam cih tak ciangin ah, tua amah a bawlpa, a neipa, a nungta Pasian tawh kikhen tawntung ding cih mawk pen a ngaihsut theih vet loh thu ahi ve. Tua hi tak ciang i sunga um kha in ah, hih i ngaihsutna, leitung mitmuh tawh i ngaihsutna, i khuak tawh i khenna, i khentatna, i lungsim tawh i khentatna in ah Pasian tawh i kigamlat tawntung nading khentatna a neih ding pen a lau penpen ahi hi. Lam khat pan sihna tawh kisai in ah tawntung sihna mun a tun ding pen i kha a dah penpen ahi hi. Lam khat panin ah amah a bawlpa, ama lim le mel sun a a bawl, a nei, a kha, leitung nun, leitung pumpi nusia in ah i kha a paikhiat tak ciangin ah tawntung Pasian tawh kikhen tawntung ding cih peuhmah pen a ngaihsut zot veh loh. Pasian in ah tuni in ah mimal kim tungah hong piak i kha i dahna pen tua ahi hi. Pasian pampaih ding, Pasian nawlkhin ding, Pasian dan piak ding a dah penpen i kha i nuntakna ahi hi. I pumpi in ah i bel tuate awlmawh khol kei lele. Ahi na, ahi hang i sunga om in ah tua a lunggulh ahi hi. Tua mah bangin ah tua i kha i a lunggulhna penpen mah, a thupi penpen mah Pasian in thei ahih manin ah i kisap pen leitung pumpi tawh kikhenkhen i kha a paikhiat tak ciangin ah Pa Pasian kiang a tun kik ding mah thupi sa penpen, manpha sa penpen ahih manin ah Johan lian 3 a neu 16na sungah nuntak tawntungna i ngah theih nadingin ah a tapa khat neihsun tuni in ah leitungah letsong hong pia in ah tuni in ah eite lungdam bawl a bawl thei hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah mihingte kisap pen thei hi. Mihingte adingin ah a thupi penpen thei ahih manin ah i kisap penpen mah hi Jesu Khrist letsong in ah hong pia hi. I mawhna khempeuh hong puakkhiatsak ding Jesu tuni in ah leitungah hong paisak hi. I Lai Siangtho simna i et mah bangin ah Rom a lian 5 a neu 18na sungah tua a khawnkhong pen letsong mi khempeuh tungah tunga tua nuntakna tawh kipawl diktansakna a piangsak hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah ute naute, leitungah mihingte in i kisap penpen na tampi tak om mah. Ahi hang mihingte in i kisap penpen cidamna hi leh Jesu Khrist pen gan an nekna kuang sungah zong suaksak lo kha ding hi. Leitunga zato in minthang penpen a siavuan len penpen pai khasak ding hi. Leitung mite zawng lua mahmah ahih manin ah i leitung zawnna pana hauhna i ngah theih nadinga Jesu hong pai hi lel leh kum 3 sung a sep in ah sipuai lai vive gen dei ve. Business sentha phuan ding hi. Ahi hang tuni in ah leitung mite in ah i kisap penpen, i kha in a thupi penpen ahi in ah, i mawhna a mai ding kisam penpen ahih manin ah i mawhna a mai theih nadingin ah Jesu hong pai ahi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Mawhmai lopi a leitungah pilna siamna, hauhna liatna i neih hang a mawk napi ahi hi. Topa'n a telsiam dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin ah Isaiah lian 9 a neu 6na sungah zanta in ah Sia Sawmbawi in gen khin ah, bang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama liangko tungah ukna om ding a, ama min in Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Kilemna Kumpi kici ding hi. Tuni in ah Pasian piak letsong pen tawntung nuntakna i ngah nading kumpipa, honpa hi a, tua honpa ahih mah bang i nuntakna sungah i lau loh nadingin ah i maban, i galpa hi Satan i zawh nading, i ci le sa, i lungsim ngaihsutnate i zawh theih nadingin ah hong ompih den Emmanuel Pasian zong ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah tunah hong dong ning ei. Na pianthak ding uh a lau ngei teng hehpihna tawh khun lamsin vua. Pianthak ding a lau ngei teng. Pianthak ding ut mahmah in thu la ngen ngei vet lo teng e le. Piangthak nuam mahmah in a thu la ngen ngei vet, Lai Siangtho le sim lo. Tua bel ngeina om lo ve maw. I pianthak nop kei le piangthak lo vitvet lel ding e. Tua hi in pianthak ding bang kilau hiam cih tak ciangin ah, dena hih Mary, Joseph tuucingte a gen mah banga, tunah kei a piangthak hi leng, mete, tua teng, tua teng nutsiat kul thei lel nucia. Aina, a piangthak leng tua teng, tuate khong tawh kikhawl kha nawn lo, tua mun pai thei nawn lo, kilawm nawn lo. Seihkuzin tuat to leu cin tampi tang suak to datdat dei ve maw. Aina, tua ciang na pianthak ding na lau hiam? Lau kei in. Tua na pianthak ding hong lausak pen Pasian kiang pan hi ngei ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah na pianthak ding hong deihsak Kha Siangtho hong kiuhna na lungsim kongkhak tuni-in ah na hon dingin ah tha hong pia nuam ing. Pasian ompihna lunggulh taktakin a ci teng hehpihna tawh hun lamsin vua le. General in ah Pasian hong ompih ahi hang lungdam ei. A taktakin maw i kam in a ci hang deih vet lo hi hang ei. Aina, i hamsat hun ciang Topa, Topa, kikhaktan zo vet lo, stop. Belek kan bang kansak huai liang. Ahi hang tuni-in ah mun khatah mite theih loh kalin ah, na nu na pa na sia, siamahte i hong theih loh kalin na sepna munah Topa hong om le na deih loh, Topa hong om kei pak leh deih si nge na cih hun pen tamzaw kha ding ei ve. Tua pen Topa ompihna lunggulh taktakna hi lo ei ve. Aina, Topan telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah Topa ompihna zong lunggulh ngei guai. Emmanuel Pasian hi. Tua Sia Kham Khual in ah a gen, a thugenna sung khat a min tel lian keng in ah, England gam ci hiam siavuan mi at siam mahmah khat pen hong piangthak hi ci. A siavuante pen a taktak a amau mi khawng a at khit tak ciang a atkhial sepkhialna khat nei le zu khawng dawn hamtang ci e maw. Ei dawn dan a bia ai vak liang a dawn hi ken cin maw. En lungkham luai cia dawn. Tua le hong pianthak tak ciang a bang ci hiam cih leh zu hong dawn nawn vet lo hi ci. Tua le lawmte khat in ah a pianthak zawh sawt khit tak ciang a, tua le a min mangngilh pak ngei, sorry tak ei. Tua pa kia lawmten, nang guak om ding, mi atkhial ding, nang guak om ding, kuaman thei lo ding hi leh, na lungkhamna bang khat na ding ah, zu na dawn dia, ci ve. Tua siavuan pan bang gen hiam cih leh, a kei guak om hi leng bel dawn mah ning e ci. A hiang kei ka pianthak a kipan kei guak khat vei zong om ngei lo ci. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi tuni-in ah i gen nop ute naute, nang guak na um hun om lo ei ve. Aina, tua ahih manin tuni nuntakna sungah, hih Christmas hun sungah Topa, ka omna mun peuhpeuh ah nong ompih ding pen lunggulh taktangin a ci thei dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua leh sih ding a lau teng hehpihna tawh khun lamsin vua le. Kei bel sih ding bel ut khol keng. A taktakin bel sih ding bel a kilau sim pian tek lele maw, mihing i tak ciang a. A hiang a tua pen Topa Jesu leitungah hong paina in ah sih ding lau loh nading hi gige hi ei guai. Sihna kihtak loh nading hi ei. Topa minthanna ngah ta hen. Sihna a tuancil dinga Topa hong pai hi ve. Tawntung sihna maw. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah, hih Christmas hun sungah pianthak ding launa panin ah Topan suaktasak ta hen. Kha Siangtho ompih tawn Pasian i gei-ah hong om den kei ding cih launa, patauhna khempeuh Topan i venna hong sak ta hen. Tua ciangin ah bang hi ta, dena a thumna, sih ding launa panin ah bel hong si detdat kei un la maw, buai peuhmah ni in ah. Sih ding lungkham nawn lohna panin ah Topan launa pan hong suaktasak ta hen. Ka tawpna lam ci ta, nai bang sa dei ta guai. Aw, nai lang gen khin ta ve ngai mate. Kum khat a khat vei sa mai te maw. Na cim vua le zong ding vo. A thupi lam pai di tai cia maw. Pasian in ah kamsangte a mizat tampi tak a thapiakna kimu ahi ve. Ahi hang Joseph, Lai Siangtho Joseph a thapiakna khat vei zong kimu lo hi. A taktan a hehpihhuai penpen Lai Siangtho sung en le Joseph sangah a hehpihhuai zong tam lo ding e maw. Joseph aw, lau kei in ci-a vantungmi ahi zongin ah, Pasian mahmah ahi zong, a aw tawh ahi zongin ah a kilakna khat vei zong om lo ve. Ahi hang Joseph a launa khat vei zong kimu lo ahi ve. Tua pen bang hiam cih tak ciangin ah ka kiginsa vet ahih ciang gen gai vet ning in ah. Nai lang sung khawm man dih ka cih leh tha ngah lua ka hih ciang a. In ah bang hiam cih leh Piancilna sung i et tak ciangin ah a lian 39na sungah Pasian ompih lam a theihna maw, Pasian a zahtakna, Pasian in Joseph ompih ahih manin kicito ngekngek e. Tua hanga Joseph in ah nang ompih ka hi ci-a Pasian in tha a piak kul lo in ah Joseph in ah Pasian ompihna thei ahih manin ah lau kei in ci-in ah thapiak a kul lo Joseph ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih man tuni ka i nuntakna sungah bang hiam kong cih nop, mi i thapiak ding lunggulh den kei cih pen zong a taktakin ah nambat khatna Khrist sungah i hihna i kitheih loh man ahi ve. Pasian kamciamte i theih loh man ahi ve. Ka cihnopna kuamah thapiak kul kei uh teh a ci keng maw. A kisap hun um inteh. Ahi hang bang Joseph in ah amah tha a kipiak ding sangin ah a lungsim ah bel bang om veve hiam cih tak ciangin ah tua Manasseh le Ephraim neih tak ciangin ah Manasseh min pen a khiatna in ah ka sanggam ka unaute le ka pa ka innkuanpihte a mangngilh zo dingin Topan thupha hong pia hi ci. Tua ciangin ah Ephraim suah tak ciangin ah gimna ka thuakna gamah Topan thupha hong pia in hong pahtawi hi ci min ahi ve. Tua in ah a nuntakna sungah zong hamsa sa veve. Ahi hang tu le Pasian ompih lam thei ahih manin ah a tawpna lamah bang gen hiam cih leh Joseph in ah amah khatvei zong a nuntakna sungah thapiakna om lo hangin ah a sanggamte kiangah kei Joseph ka hi hi a ci-in ah a kipulak tak ciangin ah lau kei un ci-in a sanggamte tha pia hi. Jacob a sih khit tak ciangin ah a sanggamte in ah i pa maitang tawh i sanggampa in ah hong limbawl hi ding hi ci a lau uh ciangin ah sanggamte aw lau kei un, kei Pasian dinmun ah ka om kei hi a ci ahi hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah i Lai Siangtho simna Late nambat 91na sung bup bang bel ka deih hi in ah promise um e maw, Pasian thumte. Nambat khatna, na kimah suna leng thaltang, zana leng pulnatna mate, tuate nang sukhan ken teh ci. Tua ciang na kimah 10,000, na gei-ah 1000, na veina ta 10,000, 100,000 a puk zongin a puk kei ni teh ci. Nuntak sau tawh nang kong lungkimsak ding hi ci ahi zongin ah Late nambat 91na sungah Topan thu-um mite adingin ah thapiakna nei hi. Tua ahih man tuni in ah Pasian ah i kisap penpen hong piak letsong pen Jesu Khrist pen i Honpa zong hi a, i Topa zong ahi hi. Tua ahih manin tuni in mihing ci le sa tawh i nuntakna sungah i hih Pasian piak Kha Siangtho pen bang hiam cih tak ciang a thanem Kha Siangtho lo e maw. Tu-in ah i poina pen bang hiam cih kum khat tung le a Topa Jesu pen a naungek ding bekbek a ngaihsun den kei e maw. Topa Jesu naungek bekbek dia i ngaihsun leh i pianthak zawh kum bangzah kum bangzah sawt zonga i nuntakna picing ngei lo ding e. Topa Jesu a leitung kum in a tuan lengin ah a leitung a mi ngang pian kum 2000 bang a pha khin ei maw. Pute i khang sawn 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 dong hi ta e. Jesu pen naungek hi lo hi. A picing hi maw. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sim in ah ka tawpna taktak ning bang, music, worship team te hehpihna tawh pai un ah, den a i tawh worship a tawpna pen sa ni maw. In i Lai Siangtho Timote laikhak nihna lian 1 neu 7na bang gen hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Pasian in launa lungsim hong pia loin hanna, itna, ki-ukzawhna hong guan hi ci. Tua ahih manin tuni-in ah leitungah i gen tak ciang i nuntakna sungah i khiatlah tampi tak om e. I ci le sa deihna, Pasian deihna tawh kituak lo ngaihsutna, gamtat kampauna i khiat zawh loh tampi tak om e. Tua in ah Pasian piak Kha Siangtho pen tuate ciangciang a zo lah lo ding ahi ve. Tua zah dongah thahat ahi ve. Kha Siangtho pen a taktaka en a thanem mahmah ding dan khua kingaihsun kha e maw. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian piak Kha in ah, tuni-in ah, denai cih mah bang launa khempeuh panin ah i suahtak nadingin ah, tuni-in ah Pasian in ah Jesu Khrist leitung hong paisak in ah i Honpa, i Topa, i Gumpa dingin ah eite den letsong lian pen pia hi. Tua ahih manin ah a lau pipi hong kuansa na om leh na mailam a dingin ah launa khempeuh Topa lau nawn keng cih lungtang tawh inn lam a zuan dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lau nawn lohna lungsim tawh Khrist sungah na hihna kitel taka Pasian kamciamte tel a hong tung ding na nuntakna, leitung a nuntakna Topa in hong kop tantan a lau nawn lo dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. I vekpi in ding to ni. I vekpi in ding to in ah Pasian min phatna nei khawm ding hi hang. Ama min in Jesu hi, Pasian Tapa neisun, a mite mawhna sung pan gumkhia pa hi. Aman hong nusia ngei lo, Emmanuel hi. Eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Ama min in khat vei lai. Ama min in Jesu hi, Pasian Tapa neisun, a mite mawhna sung pan gumkhia pa hi. Aman hong nusia ngei lo, Emmanuel hi. Eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Pasian Tapa in nuam nusia leimin hong suak. Suahna in om lo, zinbuk khat nangawn hong nawn lo. Leitung mite um ding pa, bawng ankuang sung hong kisiam. Kiniamkhiatna thak tawh hong pai zo hi. Minthanna puanpi suahin leitung hong din hun suak. Hauna vangliatna nopsaknate zong kham zo lo. Mawhna khat zong nei lo pa, hong it luat manin ah, nuntakna pia ding hong pai zo hi. Ama min Jesu hi, Pasian Tapa neisun, a mite mawhna sung pan Pasian Tapa neisun, a mite mawhna sung pan gumkhia pa hi. Aman hong nusia ngei lo, Emmanuel hi. Eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Lungdam ngei Topa, leitung ahih leh Topa, nangmah in ah hong cing kei, hong kem kei in ah, nangma sungah ka hihna uh thei lo in ah, na kamciamte uh, na kamciamte a thei lo hi leh ung, tuni in ah launa, lungmanna tawh a kidim leitungah a nungta hi ung. Ngihon lakah tuuno kikhah bangin ah a umte ka hi uh hi. Tuni in ah Topa, ka nuntakna sung uh ah nangma sungah ka hihna uh ahi zongin na kamciamte ka theih lohna uh hangin ah ka launa khempeuh panun a honkhia dingin ah Jesu Khrist leitungah nong paisak manin ah lungdam ung. Tuni ka nuntakna sung uh ah a beisa in ah ka launa khempeuh pan a lau nawn lo dingin ah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Na hoihna tawh hong tuam in, a zenzen in ah piangthak nai lo a, pianthak ding, piangthak leh tua teng sem kha nawn lo ding cih ngaihsunna tawh pianthak ding a khentat zo nai lote dingin ah tuate khentat zawhna nangman guatsak ta in. Piangthak khin i mah napi in ah, Pasian ompihna lunggulh cici mah napi in ah, nang tawh mun khem ah paikhawmpih ding hong tonpih ngam nai lo, hong sam ngam nai lo na tate tuni in ah sap ngamna, nangmah tawh umkhawmna, tonkhawmna ka neih theih un Topa nangman thupha hong pia in. Na hoihna tawh hong tuam in Topa, launa namkim panin nangman suahtakna thupha hong pia ta in. Ka nuntakna sung tawntung uh Topa, nisim in ah lau kei in, lau kei in ci-in ah tha hong pia nangmah a nungta Pasian, Honpa Jesu, Emmanuel Pasian nangmah kong neih khak manin ah na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Tuni in ah hih lai munah hong pai-in i kisapna lian penpen ahi, a thei a nei Pasian in ah mawhmai nadingin ah ama tapa neihsun leitung mawhna a puakhia ding Pasian Tuuno leitung ah hong piansakna hangin ah lungdam khawm dingin ah hong pai mimal kim tungah i Pa Pasian ngitna thupha, Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna thupha khempeuh in ah tu le tawntungin Shalom pawlpi mi khempeuh le hih lai mun ah hong pai mimal khat ciat tungah a thakin ngumden paisuak tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.